салгыннаах чаҕылхай үтүө һааскылааҥы хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа хасыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбын. Мин ыытааччы Ньургуяна Ботуева. Бүгүн муус устар 13 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэрэйдэ буолар уонна бэртээхэй үтүө чаҕылхай күннээх хасыарда биһигинниин бу 2 чаас устата бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Эһиги биллэн турар хасыардааҥы илдьиттэргитин, хонуннаргытын WhatsApp илдьитиҥи ыыта олоруоххутун сөп. Биһиги нүөмэрбит 8 9 14 200 тоҕус. Аха, ити нүөмэргэ ыыта олорорум диэн күндү көрөөччүлэрбин ыҥырабын. Уонна билигин хасыардааҥы күн дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн бүгүн хасыарда 6 чааска киин улуустарга 7 сүрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн 1 3 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 6 сүрбэ 2, күнүһүн 2 градус тымныы, нуул. Соҕуруу улуустарга 13 15 градус тымныы, күнүһүн 4, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 15-18, күнүһүн 3 градус тымныы, 1 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 16-15 градус тымныы, күнүһүн 16 градус тымныы, арҕаа улуустарга 13-8 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы, 1 градус сылаас. Халыман дигир улуустарыгар сүрбэ 1, 17 градус тымныы, күнүһүн 14, 7 градус тымныы, Дьааҥыга сүрбэ 18, күнүһүн 12 уонна 8 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга хассыарда 31 15 градус тымныы, күнүһүн 19 уонна 7 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар хассыарда 6 чааска 11 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыалырыа. Бүгүн күнүһүн 1 уонна 3 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сэргэх хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит, тулаҕыт тубустун үөрүүттэн, истиҥ мичээртэн, эйэҕэс сыһыантан, онтон хасыардат нэһиги билигин бу номнуо айаннаан кэлэн истэххэ хаалыктаах хаамынан ким хаама сылдьааччы, көннөрү даҕаны сибиэһи салгынан хаама сылдьааччылар үгүстэр, билигин эһиги чэбдиктик, сэргэхтик уһуктуҥ, уонна биһигинниин бииргэ буолуҥ. Билигин уһуктаат даҕаны биир бастакыннан биллэн турар биһиги республикабыт сонуннарын көрөбүт. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин, үтүө хасырынан. Тутууну бырайыактыыр судаарыстыбаннай экспертиза мантан ыла судургу бэрээдэгинэн үлэлиэҕэ. Ити түмүгэр бырайыагы олоххо киллэрии болдьоҕо кыччаабыта үс ый аччыаҕа. Компания тутуу материалын атын сөптөөх материалга солбуйар буоллаҕына, ол хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиир үлэ босхоҥ оһуллуоҕа. Өскөтүн материалы атынынан солбуйуу кэннэ тутуу сыаната 30 бырыһыантан улаатар түгэнигэр хаттаан экспертиза ыытыллыаҕа. Суолталаах бырайыактарга экология уонна культура нэһилиэстибэлэрин эбийиэктэрин харыстыырга туһуламмыт ирдэбиллэр тэҥинэн оҥоһуллуохтара. Саҥа уларыйыы транспорт, коммунальная инфраструктура, Арктика сиригэр-уотугар уонна национальный бырайыак иитинэн дьэндэйэр тутууларга киирэр. Арҕаа дойдулар атарахсытар кэмнэригэр хоннохтоохтук үлэлиэххэ. Итинник санааны ылынан республика фермердэрэ Дьокуускайга муһуннулар. Күн бастакы аҥарыгар олохтоох оҥорон таһаарыыны күүһүрдэргэ, продукцияны үксэтэргэ сүбэлэстилэр. Сүүстэн тахса фермер кыттан опыт атастаста, өйөбүл тирэх буолар өрүттэргэ тохтоото. Ол иһигэр сири уоту үллэрии, чэпчэтиилээх кредити эбэтэр аҕыйах бырыһыаҥҥа иэс биэрэр туһунан санааларын эттилэр. Мунньахха Россия кооперациятын президенэ, Госдума депутата, аграрный вопростарга комитет бастакы председателя Владимир Плотников кытынна. Кини этэринэн билигин дойдуга дьоҕус хаһаайыстыбалары өйүүр, кинилэри өрө тардар кэм кэллэ. Оттон Саха сиригэр кооперациялааһын 30 сыллааҕыта саҕаланан фермердэр холбоһуктара биир таһаарыылаах үлэлээҕинэн биллэрин ыйда. Надзорный органна бэрэбиэркэлэрэ ити Меркурий да боппуруоһар буоллун, маркировка да боппуруоһар буоллун сөптөөх Россия да правительствота, биһи да правительство сөптөөх дьаһаллар ыллылар, манна барытыгар даже кредит боппуруоһар отсрочка бериллэн, дьоҥҥо үлэлииргэ хамсыырга кыах бердилэр. Конечно, билигин барыта ыллын да үчүгэй буолан хаалар диэн мин этэр кыам ол гынан ханааны өйү ханааны түмэн республикаҕа халтата правительство тыа хаһаайыстыба министерствота турар хоругун толорор туһар үллиэхтээхпит диэн. Ыччат үлэ, дьарык буларыгар туһулаан бүгүҥҥүттэн 10 күн устата араас хабааннаах тэрээһин ыытыллар. Туһааннаах кэмитиэт уонна киин үлэһиттэрэ көҕүлээн, эдэр дьоҥҥо анаан үлэ дьаарбаҥкатын тэрийиэхтэрэ. Бу тэрээһин олохтоох каадыры промышленноска барылыытынан буолар. Онно бөдөҥ тэрилтэлэр кэлэн баҕалаах дьону үлэҕэ ылыахтара, дуогабар түһэрсиэхтэрэ, миэстэҕэ условияны кэпсиэхтэрэ. Бүгүн маннык дьаарбаҥка Аллара Бэстээххэ саҕаланыаҕа, ол кэннэ Илин Эҥэр уонна киин оройуоннарга ыытыллыаҕа. Маны тэҥэ муус устар 15-ис, 14-үс күннэригэр идэҕэ сыһыаннаах форум буолуоҕа. Ыччакка анаммыт 10 күн устата тэриллэр кэккэ дьаарбаҥка, көрсүһүү, ырытыы автономия 100 сылыгар ананар. Олохтоох кадрдары бу баар вакансияларга үлэҕэ бэлэм буоллахтарына кадровай службалар кинини хайаан талан ылаллар. Онтон үөрэхтэрэ тиийбэт туу разрядтара кыра буоллаҕына биһи кинилэри эмиэ үөрэхтээһин заявкатын эмиэ хамыйабыт. Ону таһынан эдэр ыччат опыта суох буолан стаж опыт суох буолан эмиэ хатаан киирбэккэ сылдьар буоллахтарына биһи кинилэри эмиэ бу компаниялары кытары сөбүлэҥ түһэрсибит условиябытын условиябыт быһыытынан кинилэри стажировкаҕа эмиэ киллэриэхпитин сөп. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Үтүө ылааҥы сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн муус устар ыйбыт 13 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ буолар. Онтон бүгүн аан дойдуга рок-н-ролл күнэ бэлиэтэнэр. Онон музыка аптаах, алыптаах эйгэтигэр сыһыаннаах дьоҥҥо эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Онтон Арассыыйаҕа үтүөнү оҥоруу уонна меценат күнэ бэлиэтэнэр. Онон ханнык даҕаны түгэҥҥэ биһиги үтүө санаабытын, сырдык, амарах, сайаҕас эйгэбитин хаһан даҕаны ыһыктымыахха, бэйэ-бэйэҕэ куруутун көмөлөһөр буолуохха. Уонна сарсыардаттан эһиги үөрэ-көтө мичилийэ уһуктуҥ, бэйэ-бэйэҕэ эҕэрдэ, сылаас тылларын этиҥ уонна үтүө күнү баҕарсыҥ. Билигин биһиги, биллэн турар, уһуктаат даҕаны сэргэхтик сэрээккэлиибит, уһуктабыт. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Сардана Осипова. Бүгүн эһиэхэ атахха хамсаныылары көрдөрөм. Эһиги буоллаҕына миигин кытары тэҥҥэ хамсанын. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ наада буолуоҕа олоппос. Иһи буоллаҕына дьиэҕитигэр бары олоппостооххут, үлэҕитигэр эмиэ олоппостооххут. Так, бастакы хамсаныы олоппостон турааһын диэн буолар. Олоппоско олордубут, биир атахпытын инники таһардыбыт, биир атахпыт иһигэр киллэрэбит. Онно тыынарбытыгар туран кэлэбит. Тыыммытын контроллуубут. Турдубут, олордубут. Турдубут, олордубут. Атахпытын уларыттыбыт. Чэрэ бэлэмнэнэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маладьыастар. Салгыммытын таһааран баран турабыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маладьыастар. Чэрэ өссө биирдэ оҥордубут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маладьыастар. Бастакы упражнениябыт бүттэ. Иккис хамсаныыбытыгар барабыт. Атахпытын киэҥник урабыт, тыыммытын хаайан баран олоппоско олоробут. Тыыммытын таһаарабыт. Бу упражнениены үстэ түөртэ хатылыыбыт. Маннык уонна олоробут. Чэрэ айаннаатыбыт. Үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, 10. Маладьыастар. Бүгүҥҥү зарядка бүттэ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Ити курдук Сардаана Осипова көрдөрбүт бэртен оттон судургу олоппостоох буоллаххытына эһиги тэҥҥитин үтүктүбүккүт буолуо диэн эрэллээхпин, сэргэхтик уһуктабыт, бу күнү үөрэ көрсөбүт. Билигин аны күммүтүн торумнуурга, сөптөөхтүк былаанныырга көмө буолар сулустарбыт тугу кэпсииллэрэ гороскоп. Хой, бүгүн түргэнник туттарга-хаптарга кыһалыҥ, барыта баҕаҥ хоту табыллыа. Уруккаттан оҥорон саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүөн. Оҕус, бу күн тустаах дьыалалары быһаар. Ис санаан сөптөөх быһаарыыны ылынаргар көмөлөһүөҕэ. Маныаха дьону истимэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Игирэлэр, түбүктээх үлэ күүтэр, санааҥ хоту барытын ситиһиэҥ, кыра аайы санааҕын түһэрбэтин ордук. Араак, Бүгүн айар дьоҕурдаах дьыалалары күн иккис аҥаарыгар хаалларыма. Хас да дьыаланы тэҥҥэ үмүрүтүөн, онтон астынаҕын, санааҥ кэлэр. Бэйэҕэр уратыны арыйартан толлума, иннин хоту эрэллээхтик үктэнэн ис. Хахай, бүгүн араас дьону кытта бодоруһуон, эн көмөҕөр үчүгэйдик билэр дьонуҥ наадыйыахтарын сөп. Урукку сибээстэри хат эргитэр кыахтааххын. Кыыс, Бириэмэҕин халтайга бараама, бүгүн элбэҕи оҥоруон, уустук дьыаланы кыайа тутуоҥ. Ыйааһын. Бүгүн эйигин кытта ситиһии сиэттиһэр. Эрдэтээҥҥи кыһалҕаларгын быһаарыаҥ, мунньуллубут дьыалаҕын түмүктүөҥ. Скорпион. Санаабытын сатанан түргэнник олоххо киирэр кыахтаах. Чугас дьонуҥ эйигин тыл аҥаарыттан өйдүүллэр. Бэйэҥ кыаххын сыаналаа. Охчут. Кыра аайыттан хомуйума, санаан көтөҕүллэн саҥа күнү көрүс. Оҥоруохтааххын олоххо киллэрэргэ дьулус. Чубуку. Бүгүҥҥү күҥҥүн былааннаа, сэргэх туруккун уһуктама, үлэн кыһамньылаах буолууну ирдиир. Күрүлгэн. Соһуччу былааныҥ уларыйан сөп. Ол эрээри сылгын ситиһэргэр хоруйу тобулуоҥ. Тулуурдаах буол. Балыктар. Ылсар дьыалаҕын долгуйбакка, ыгылыйбакка толордоххуна барыта табыллыаҕа. Ис санаан тугу этэриҥ иһит, өйгүн-санааҕын сааһылан. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги биллэн турар бүгүҥҥү үтүө мааны сааскы чаҕылхай күҥҥэ сонуннаргытын, нэһилиэккит сонунун, улуускут сонунун биһини кытары тэҥҥэ үллэстэ олоруоххутун сөп. Ону тэҥэ оттон бүгүн күннээххэ үгүс элбэх дьон-сэргэ төрөөбүт күннээх бэлиэ күннэрэ буолуохтаах дии. Биир олус бэртээхэй хонун кэлэһэтэр, ону эһигини кытары тэҥҥэ үллэстэбин. Сааскы чаалхай күрүнэн Саха сирин олохтоохторо Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кеша Алексеев аатынан Хаптаҕай орто оскуолатыгар үгэс буолбут туйгун уонна бастыҥ үөрэнээччили үөрэнээччилэри чиэстиир Үрдэл диэн тэрээһин буолла. Быйыл биһиги оскуолабыт 17 туйгун, 54 бастыҥ үөрэнээччилэрдээх. Кинилэргэ уонна төрөппүттэригэр хайҕал суруктар, туйгуннарга мэтээллэр туттарыныллар. Маны тэҥэ номинациялар ааттара билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Үөрэ-көтө уһуктабыт, өссө төгүлүтүө сэргэ хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар эһиги саамай хасыарда бастыҥ эрдэһит уһуктар саҥа күн биэриини көрө олороҕут. Билигин биһиги тэттик сонуннарбытыгар тохтуубут. Билигин оттон ыарыыбыт арыый даҕаны төлөрүйэн дьон-сэргэ олох көҥүллүк тыынан үгүс элбэх улуустарга, республикабытыгар тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Ол курдук Өлөөн улууһугар Байанай 2022 күрэх таһымнаахтык ааста. Биир ураты тыҥааһыннаах күрэхтэһинэн бастыҥ буранист, гонщик буолла. Көрөөччүлэр манна ыһыытаан, хаһыытаан биир дойдулаахтарыгар тэҥҥэ ыарыйдылар. Күрэхтэһии биир тыынынан бу курдук сэргэхтик уонна тэтимнээхтик ааста диэн үллэстэллэр улуус медиа сайтыттан ыллыбыт онно онно киирэҥҥит өссө сиһилии көрүөххүтүн сөп. Оттон сандал сааспыт кэлэн, халлааммыт биллэ сылыйан, бүттүүн оттон Арассыыйа даҕаны үрдүнэн айылҕабытыгар уларыйыылар киирэ тураллар. Ол курдук Арассыыйаҕа абрикос уонна персик номнуо тыллыбыт диэн хонуну кэпсиибит. Ол курдук, халлааммыт биллэ һылыйан айылҕабытыгар уларыйыылар тахсыллар. Арассыыйа соҕуруу куораттарыгар эрдэлээн абрикос, персик маһа тылынна. Дьон-сэргэ кэрэ көстүүнү сэҥээрэн, биллэн туран хаартыскаҕа түһэрэллэр уонна бу социальнай ситимнэргэ үгүстүк элбэхтик тарҕаналлар. Бэйэтэ олох кэрэ, олус кэрэ, олох кырасыабай остуоруйа дойдутун кэриэтэ буолар буоллаа дии. Оннуттан бу хайдара саакураҕа майгынныырга дылы, оннуттан биһиги сахабыт Сахабыт сиригэр оннооҕор Ньургуһун Үөһээ Бүлүүгэ быкта диэн күн бэҕэһээ сонуну эмиэ кэпсээбиттэрэ. Олоҥхо ыһыаҕа быйыл Үөһээ Бүлүү улууһугар буолаары турар. Бу Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо олох күүстээхтик, тэтимнээхтик, үрдүк далааһыннаахтык ыытаарылар бэлэмнэнэллэр. Онуоха дьэ олоҥхо ыһыаҕын көрсө Юрий Борисов Үөһээ Бүлүү нэһилиэктэринэн сылдьан суос соҕотох олоҥхолуу сылдьар эбит сөп. Дьэ ону билигин хаартыскаларын көрүөххэ. Кини бу былааныгар 12 нэһилиэккэ бардыгар сылдьыахтаах диэн. Ааттаах олоҥхоһуттар аартыктарынан, ытык кырдьаҕастар ыллыктарынан диэн экспериментальнай бырайыагынан ыччат олоҥхоһут республикатааҕы экспериментальнай бырайыага буолар ыччат олоҥхоһут республикатааҕы общественнай түмсүү президенэ Юрий Борисов Үөһээ Бүлүү 12 нэһилиэгин кэрийэр. Бу бырайыак сыала Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар норуот тылынан уус-уран айымньытын муҥутуур чыпчаалын олоҥхону олоҕорбут ньыманнан толлорууну билиһиннэрии, нэһилиэнньэни бэлэмнээн чугаһатан ордук чуолаан ыччакка, оҕолорго сэҥээриини көбүтүү буолар. Тута маастар-кылаастары ыытар уонна ону тэҥэ Олоҥхолооһун саха төрүт идэтин быһыытынан сөргүтүллүөн сөбүн практическай чааһынан көрдөрөр. Бу күннэргэ Юрий Борисов уон нэһилиэги кэрийдэ. Үөдүгэйгэ, Далырга, Оҥхойго, Хороҕо, Намҥа, Быракааҥҥа, Өргүөккэ, Ороһуга сырытта. Күн бэҕэһээ Тамалакааҥҥа кытта сырытта. Бу Тамалакааннаах хаартыскаларын эмиэ көрдөрөн кэбиһиэххэ. Онон дьэ Юрий Борисов бу суос-соҕотох сылдьар уонна оттон былыргы үтүө үгэһи утумнаан олоҥхоһуту ыҥырар нэһилиэк кини айанын төлүүр, хонон төрөөн ааһар сирин, ону тэҥэ атах соболоҥун бэйэлэрэ сыаналааннар эмиэ төлүүллэр. Онон дьэ Юрий Борисовка биһиги ситиһиини баҕарабыт сөп. Билигин аны бу бэнидиэнньиккэ биһиги бу тэтим араадьыйа көһө сылдьар устуудьуйата ахсыс спортивнай Уус Алдаҥҥа оонньуулары көрсө тэрээһин хайдах бара турарын уонна нэһилиэнньэни кытары ирэ-хоро атах тэпсин олорон кэпсэттэ. Ол туһунан билигин хаартыскалары эмиэ көрдөрөбүт. Уус Алдаҥа ахсыс спортивнай оонньууларын көрсө бэлэмнэнии хаамыыта хайдах бара турарын билиһиннэрдибит. Бэндиэнньик күн көһө сылдьар устуудьуйабыт аһаҕас эфиргэ үлэлээтэ. Сарсыардаттан киэһэҥҥи диэри Уус Алдан улууһун ыалдьытымсах дьонун сэргэтин кытта сэһэргэстибит. Бары хайысханан хабан туран ыытааччылар бэрт сэргэх биэриилэри ыыттылар. Хаҥа тутуллубут эбийиэктэри көрдүбүт. Василий Никифоров Күлүмнүүр аатынан саҥа култуурнай дыбарыастарыгар нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү буолла. Оҕо сайдарган аналлаах аныгылыы оҕо дыбарыһыгар сырыттыбыт. IT киинэ, IT технология эмиэ күүскэ сайда турар эбит. 2022 сылга диэри улууска тустуу хаалата, Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадион уонна спорт комплекса тутуллара былааннанар, үлэ бара турар. Оонньуулар 2022 сыл бу сайын от ыйын төрдүс, тохсус күннэригэр Бороҕор, Бороҕон сэлиэнньэтигэр ыытыллыаҕа. Онон дьэ истээччилэр даҕаны бэрткэ диэн сэргээн бу сырдатын киэһэҥи диэри быһа холбонуулары, эфирдэри эһиги эмиэктэнҥэ көрбүт буолуохтааххыт. Онтон киһи Биллэн турар, хас киэһэтин сөпкө күнүн былааннаан, торумнаан уоннаттан сөпкө режимнаах кини утуйар буоллаҕына, хассыҥы күнэ ситиһиилээх, таһаарыылаах буолар, оннуттан уутун хаммыт киһи этэҥҥэ чөл туруктаах буолар буоллаҕа дии. Онон дьэ билигин хайдах сөпкө күммүтүн былаанныыбытый уонна турукпутун көрүнэбитий? Ол туһунан кэлэр сюжекка. Киһи барыта уутун ханыар диэри утуйара кыаллыбат. Онтон киһи уутун хамматаҕа күнү быһа утуктаан, сылайан сылдьар. Бүгүн биһиги эһиэхэ сэргэх буоларга көмөлөһүөн сөптөөх сүбэлэри биэриэхпит. Күнүскү утуйуу. Эбиэт кэнниттэн сүрбэччиккэ мүнүүтэ утуйан ылын. Күнүс кылгастык да утуйан ыллахха киһи сэниэ эбинэр, онон үлэ күнэ түмүктэниэр диэри күүс-уох тиийиэҕэ. Иккиһинэн, сырдык уот. Хараҥаҕа киһи этигэр-хааныгар мелатонин гормона үөскүүр. Бу гормон киһи утуйар кэмин быһаарар. Хоско сырдык уоту холбоон, уот гормон мунньуллуутун ыһыаҕа, оччоҕо киһи утуйуон баҕарара аччыыр. Элбэҕи аһааман. Киһи күүскэ тоттоҕуна этин-сиинин үлэтэ барыта аһы буһарарга барар. Инньэ гынан сэниэ эстиэн сөп. Онтон киһи утуктуура өссө күүһүрэр. Муусука. Олорон эрэн утуйар санааҕа баттаттаххытына, сэргэх музыканы холбоон истин. Кыратыкылластаххытына, көмөтө өссө күүһүрүө. Маны таһынан киһини сэргэхситэр сөрүүн утах куруук көмөлөһүө. Эрчимнээх күнү сэргэх буолун. Ити курдук сөптөөхтүк утуйаҥҥыт эһиги күҥҥүтүн олус диэн таһаарыылаахтык, эрчимнээхтик, ситиһиилээхтик атаарыҥ. Онтон сандал сааһы көрсө биһиги биир идэлээхтэрбит, араадьыйа уонна телевидение ыытааччылара бу уһук сытар улуустарынан кэрийэ сылдьаннар көрсөллөр, кэпсэтэллэр, ону тэҥэ медицина өҥөтүн эмиэ бу биэрэллэр дии. Онуоха дьэ бу соторутааҕыта Сунтаар улууһун Бүлүүчээнигэр ыалдьыттаан кэлбиттэрэ, онон билигин биһиги Сунтаар туһунан кэлэр сюжекка көрөбүт. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин олохтоохторо аҕам саастаах, кыаммат ыалга тыыл бэтэрээннэригэр сыллата ыытар аахсыйалара үгүс дьоҥҥо көмө буолар. Эдэриттэн эмэнигэр кыыс-уол диэн арахсыбакка биир киһи курдук сомоҕолоһон, мас хайытан саһааннаан, хаар түһэрэн ыраастаан, үтүөлэрэ манан эрэ бүппэт. Хаар таһыыта инньэби курдукта. Муус таһабыт аҥы. Оннукка инник бара тураллар, бара тураллар. Хыл аайы аһымал акция болар. Оны ааспыт неделя боллана тэрилтэлэр ыыппыттара. Онтон бу бу неделя бии ыччаттар бу аһымаллы сылдьабыт. Тоҕо тоҕолорор хаастаах дьоннорго тыыл бэтэрээннэригэр инди кут үлэбитэр били тэрилтэлэргэ ыһылга үлэлээбит үлэһиттэригэр бэтэрээн үлэһиттэригэр тэрилтэлэр бэйэлэр көмөлөһөллөр биһи ыччаттар ол хото олорор иин дьоннорго көмөлөһөбүт. Ото бу хаас буоллаана хаар таһааһына эм буолар үксүн хаһаан бу хайыттан туруорабыт онтон күһүн буоллаана муус тиэйэбит Оҕолор бу күһүн буоллаана били талах хомуйаммыт миник оҥорон түҥэппиппит. Александр Данилов хараҕын эпэрээссийэлэтэн кэлбитигэр маһа саһаанынан турарын көрөн, сүргэтэ көтөҕүллэн, көмөлөспүт аахсыйаҕа кыттыбыт дьоҥҥо барҕа махталын тиэрдэр. Үлэһит дьоҥҥо саамай үрдүк сыанабыл, дьон махтала, үтүө тыла буолар. Биһиги бу быйыл балыыһаҕа баран харахпытын оҥотторон кэллибит иккиэн. Ол барбыппыт кэннэ бу маспыт хайдан туран албыт аһымал акция чэрчитинэн. Инньэ гынан бу Бүлүчээн кэлбиппит Димашпыт хайдан туран хаалбыта боруоста үчүгэй. Биир ый харыстаныахтаахпыт харахпытын үс килэттин үөһэ көтөҕүмэҥ диэбиттэрэ эҥин чэ элбэх. Инньэ улаханнык астанан турабыт. Барҕа махтал инньэ дьоммутугар сэргэбитигэр. Шейпыта зарядка курдук. Атын мастарын хантан ылалларый? Аха. Администрация. Атылаһын бээлэрэ. Бүлүүчээн нэһилиэгэр 70 тахса эдэр ыччат баар. Кинилэр маннык аһымал аахсыйаны сылга үстэ ыыталлар. Итини нэһилиэнньэҕэ ыччаттар кэнсиэр көрдөрөр үтүөгэстээхтэр. Маннык курдук сомоҕолоһон үтүө дьыаланы тарҕатан кэнчээри ыччакка атын нэһилиэктэргэ үтүө холобур буолаллар. Джулс Иванов, Сардана Худогизова, Александр Ярков, Василий Ильин, Саҥа күн, Сунтаар улууһа. Курдук биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсэтиинэн, сырдатыынан эрэ муҥурдаммаккалар үтүө санаа аахсыйатын диэххэ дии дьоҥҥо ити курдук мас кыстаһан кытта тэҥҥэ көмө ама буолаллар. Сотору кэминэн биһиги Сардаана Худогизованы кытары быһа сибээскэ холбонуохпут. Кинилэр Амма Сулҕаччытыгар бүгүн үлэлииллэр сөп. Кинилэр баар буолуохтара. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэктэриттэн биир саамай улахан нэһилиэгэ Далыр нэһилиэгэ буолар. Манна оскуола уонна оҕо уһуйаана уһулуччу таһаарылаахтык үлэлиир. Көрсүөххэ, билсиэххэ. Далыр оскуолата 1913 сыллаахха төрүттэммитэ. Интернат баар буолан, чугас эркин нэһилиэктэртэн үөрэнэ кэлэллэрэ, билигин 105 оҕо үөрэнэр, хас даҕаны хайысхаҕа точка роста үлэлиир. Иллэрээ сыл быһаарыллыбыта, онтон ылата биһиэхэ оттон тигинэччи үлэлии турар. Мин холобур хаахымат уонна дуомат туоҕаны ыытабын ол точка роста оҕолор дьарыктаналлар. Араас куруһуоктар утумнаахтык буола тураллар. Точка роста үлэлии турар билигин уопсайынан. Ол гынан бу күннэргэ уоппут баран ити атахтаата. Оскуолаҕа сүрүн предметтэрэ химия уонна биология. Евдокия Яковлева манна 1990 сылтан үлэлиир. Ол тухары үөрэнээччилэрэ бары үгүс ситиһиилээхтэр. Боростуой уруоктартан уратыта диэн Далыр үөрэнээччилэрэ химия предметигэр олус элбэх араас опыттары оҥороллор. Сэттис класстан оҕолорго химия, ранее химия киирэн үөрэтэбит. Уонна туохпут былаана биологиябыт эмиэ нэдиэлэҕэ биир программанан биир уроктаахпыт, ону икки урок үөрэтэбит. Уонна улахан класстарга, онус класстарга химия нэдиэлэҕэ биэс урок бар, уонна биология урога нэдиэлэҕэ үстэ, он биристэргэ эмиэ Химия 5, онна биология 3. Бу мин опытым ата туох радужная тарелка диэн. Онна манна туох алабыт. Мен тут ММДМС. Любой маҕаҥатланар. Онна у желательно глаз. Онно ортотугар кутабыт, наһаа купаппыт, онно күтэбит. Краската ууга суруллуохтаах. Мин опытым аата Огонь в руке. Бу иһикке уу кутабыт, оны фералыыбыт, фералаан буккуйабыт. Тубагы түгеник. Ой. Оскуола иһинэн түмэл үлэлиир. Наар саҥаттан саҥа быыстапкалары көрдөрүүгэ туруораллар, ону тэҥэ олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэниигэ эмиэ кыттыһаллар. Оскуола үлэһиттэрэ технология кылааһыгар мустан иистэнэллэр. Олоҥхоҕо дылы ынырык элбэх тэрээһин буола турар. Холобур, кэлин дэлээн тукаайым буолуохтаах олоҥхо киэнэ. Онно оскуола холобур биирдии секциянан бэлэмнээн тэрийэн ыытыахтаахпыт. Так олоҥхо ыһыаҕар дылы тэрээһин бөҕөтө буолар. Саас аайы уот ситимигэр өрөмүөн үлэтэ барарыттан сылтаан өрүс уҥуоргу нэһилиэктэр хас да күҥҥэ уота суох хаалаллар. Оскуолаҕа дизель аҥардас остолобуой үлэтин эрэ кыайар кыамталаах маннык кыһалҕаны сыллата көрсөллөр. Уот барда, кырата балтараа киһи сибээс сүтэн хаалар. Бүттэ уон. Уоппут киһи уоҥҥа кэлэр суроҕо. Бээһэ холобур уон диэкэлтэ, тоҕус аҥаа диэкэлэ, хоро уон киһи кэлэр түүн. Онон киһи оттон тууда гымма хаалар холобур. Онтон Тускул оҕо уһуйаана саҥа дьиэҕэ 2018 сыллаахха киирбитэ. Ол эрэн эбийиэк саҥа тутуу эрээри истиэнэтэ хайда турарынан хомотор. 24 үлэһиттээх уһуйааҥҥа биэс анаҕас иитиллээччи сылдьар. Үс бөлөххө барытыгар толору хааччыллыылаах хостоохтор, хас биирдии бөлөх хосторун бэртээхэйдик оҥостубут үчүгэйкээн малларынан тобус толору. Сырдык сылаас уһуйааҥҥа сэбиэдиссэйинэн сэттэ сыл үлэлээтэ Федосия Владимировна Михайлова. Нэдиэлэ аайы билет эппиккэ дылы хахалыы таҥаһы эбиһээт кэтэннэр оҕо ол күн кэлэн хахалыы оонньуулары буоллун, ол бу күрэхтэрэ буоллун барытыгар этэ кытталлар. Бу муннукпут сахалыы сиэрдээх тумнаах эбээлэрбититтэн туох сахалыы иһиттэрбитин ылбыппыт. Уонна бу сахалыы били урукку былыргы олбох олоппоспутун иһин эбээбит бэлэхтээбитэ. Уһуйааҥҥа оҕону сахалыы иитиигэ төрүт култуураны кытары билиһиннэриигэ кыһаналлар, ону таһынан олус интэриэһинэй музыка эйгэтин үөрэтэр хостоохтор. Оҕолорго диэн ылбытым. Конечно, настройката суох. Специально бу ноталарын хуруктаабытым, ханна-ханна сылдьалларын. Тууруллубут хоро. Өссө бу улахан гитаралаахпын, маны дьиһэ билэн тахсыйабын. Бүтү тардылааннар настройката хээлэр. Уһуйаан Далыр нэһилиэгэр эрэ буолбакка, уонча биэрэстэ тэйиччи сытар Күүлэт учаастагар филиаллаах эбит. Манна эргэ тутууга күүстээх өрөмүөн үлэтин ыытаннар уруккуга тэҥнээтэххэ билигин олус тупсаҕай көрүҥнээх. Муостабыт иин барда дьиэбит ола акылааппыт барда тэллэй ылбыта. Тэллэй ыһыта диэн ынырык оҕолор убета, конечно, куһаҕан. Ол иһин дьонно бу ремонт оҥорбуппут. Ленточная свая, утепленный моста, пеноплекс уонна бу ламинат тэлгээбиппит. Кухнябытыгар буолла кафель тэлгээбиппит уонна туалеппытыгар эмиэ кафель уонна бу дальнейшем благоустройство аадьы бэлэмнээн иһэбит Хас биирдии оҕоҕо анаммыт эбийиэк бары өттүттэн ситэн толору хааччылыннаҕына бу нэһилиэк улахан ситиһиитэ буолар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Ити курдук оҕо инникигэ сайдыылаах, олоххо сырдык көрүүлээх буоларыгар олох кыра сааһыттан үчүгэй эйгэни олохтурга үөрэниэххэ наада. Онтон биһиги күннээҕи түбүкпүтүгэр баттатаммыт ис уйулҕабытын, ис эйгэбитин оттон билбэккэ даҕаны хаалыахпытын сөп, уонна сылаарҕаан, уонна доруобуйа мөлтөөһүнэ биллэн турар, онтон эмиэ тутулуктаах. Бүгүн эйгэ биэриигэ дьыл кэмин уларыйыытыгар ковид-19 кэннэ олоххо араас охсуу кэннэ ханнык түгэннэргэ бырааска тиийэр ордугуй, бэйэбит бэйэбитигэр көмөлөһөн бөҕө туруктаах буолабытый, бэйэбит ис санаабытын хайдах иһиллэнэргэ үөрэнэбитий, уйулҕа бөҕө туруга доруобуйа биир тулхатыйбат тутааҕа эйгэ чэгиэн турукка аналлаах таһаарыытын бүгүн муус устар 13 күнүгэр. Күнүс хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ уонна оттон бэйэҕит эмиэ ис санааҕытын эмиэ оттон бөҕөргүтүнэргэ, бэйэҕитин истэргэ эмиэ үөрэнэргэ дьулуһуохха диэн ыҥырабыт. WhatsApp илдьиттэргитигэр эмиэ тохтоон ааһабыт. Бу соторутааҕыта кыһыммытын атааран биһиги сып-сылаас, чаҕылхай күннээх сандал сааспытын көрсөр бэлиэ тэрээһиннэр, спортивнай күрэхтэр үрдүк далааһыннаахтык ыытылыннылар. Олортон биир хонну эһини кытары тэҥҥэ үлэстэбит. Ол курдук Уулаах Хаан нэһилиэгэр сандал сааһы көрсөр бырааһынньык буолла. Уулаах Хаан уруккута Иркутскай, Дьокуускай почтовай тракт биир станцията буоларынан ямщиктар сыдьааннара кэлэн ыалдьыттаан ааспыттара. Баай историялаах оскуола олохтоох музейыгар сырыттылар, көрдүлэр дииллэр. Дьэ уонна бу курдук өссө араас эмиэ хаартыскаларын биһиин кытары тэҥҥэ үллэстэллэр. Бу курдук дьон-сэргэ тоҕуоруһан бырааһынньыктаабыттар, түөлбэлэринэн көрдөөх күрэхтэһии, минньигэс бөрүөк күрэҕэ, УАЗ массыынаны бириэмэҕэ соһуу буолла. Маны таһынан Бүлүү Баппаҕаайыттан төрүттээх Саха сирин тыа хаһаайыстыбатын үлэлээх, үтүөлээх үлэһитэ Иван Афанасьевич Григорьев 95 сааһынан кини бэйэтэ эмиэ анал күрэхтэһиини ааттаан-суоллаан ыытта. Бу манна оскуола аһаастаах уолаттарга, эр дьоҥҥо саанан ытыыга күрэх буолла. Онон дьэ үтүө киһи аатын үйэтитэн бу курдук бэртээхэй сандал сааскы күрэхтэр буоллулар. Эһиги бу курдук тэрээһиннэргитин, сонуҥҥутун биһиги кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ билигин сарсыардааҥы сонуннар. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сырдынан. Регионнарга инники көҥө сылдьар 30 инженернэй оскуола тэриллиэҕэ. Михаил Мишустин вице-премьердары кытта үрдүк бэлэмнээх техническэй специальностарынан хааччыллыыны дьүүллэстэ. Үөрэх министерствотын сүүмэрдиир куонкуруһун ааспыт үрдүк үөрэхтэр бу өйөбүлү ылыахтара. Научнай технологическай сайдыы судаарыстыбаннай программа иитинэн маннанан үс сыл устатыгар 36 миллиардтан тахса солкуобай үп көрүлүннэ. Бу федеральнай бырайыак аныгы үлэһиттэргэ сайдыылаах технологияны баһылыырга көмө буолуоҕа. России крайне важно в кратчайшие сроки достичь технологической независимости, которая базируется на крепкой и диверсифицированной промышленности. У нас в стране всегда была самая сильная инженерная школа. И сейчас особенно нужно, чтобы современные специалисты владели прогрессивными технологиями. В ходе отчета правительства в Государственной Думе подробно затрагивали тему интеграции науки, бизнеса и образования. Правительство запускает федеральный проект по созданию 30 передовых инженерных школ на вузовских площадках в различных регионах страны. Космонавтика күнүгэр сөп түбэһиннэрэн уонна Саха автономиятын 100 сылыгар анаан Наука дьоҕус академиятын үөрэтэр лабораторнай корпуһа арылынна. Эбийиэк бырабыыталыстыба уонна Роснефть корпорация икки ардыгар түһэриллибит сөбүлэһиитинэн тутулунна, үбүлээһини Үүнэр көлүөнэ фонда тоҥордо. Үс мэндиэмэннээх, 7 тыһыынчаттан тахса квадратный метр иэннээх дьиэ икки блоктан турар, үөрэнэр уонна олорор корпустар бааллар. Үөрэх дьиэтигэр аэрокосмическай инженерияны чинчийииттэн саҕалаан молекулярнай биологияны ырытыыга тиийэ лабораториялар үлэлииллэр. Маныаха Роскосмос космическай үлэҕэ судаарыстыбаннай корпорация аатыттан республика оҕолоругар Союз МС-11 пилотируемай транспортнай хараабыл аппаратын үөрүүлээх быһыыга туттарбыттара биир бэлиэ, умнуллубат түгэнинэн буолла. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күн бу биһиги оҕолорго аналлаах академиябытыгар бэртээхэй үчүгэй үөрэх кыһата тутуллан үлэҕэ киирбитинэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүл. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Алексей Миронов аатын сүгэр Мастаах орто оскуолатыгар иитэр-үөрэтэр үлэ икки сүрүн хайысханан барар. Манна Балаҕаччы кэнчээри ыччатын кыра сааһыттан Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга итиэннэ тулалыыр эйгэни харыстыырга уһуйаллар. Онуоха үөрэх кыһатыгар айылҕаны чинчийэн үөрэтэр, харыстабыллаах сыһыаҥҥа иитэр саҥа экологическай кабинет үлэтин саҕалаата итиэннэ Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Степанов аатын сүктэ. Онтон бу дьоһун тэрээһин кини төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Бэлиэтээн эттэххэ, Николай Саввич Аҕа дойду Улуу сэриитин кэннэ дойдутугар эргиллэн кэлэн, 32 сыл устата ойуур хаһаайыстыбатыгар бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Билигин кини үлэтин Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үйэтитэллэр. Ол курдук 2018 сылтан манна оскуолатааҕы лесничество ситиһиилээхтик үлэлиир. Лесничество куруһуогун тэрийэн, оҕолор бу хара кыраларыттан ойууру, маһы-оту харыстыы, көтөрү, сүүрэри харыстыы улааталларыгар кини оннук үлэни ыытар этэ. Онон бу кинилэр кини баҕатын толорон бу маннык лесничество Экология кабинета арыллыбыта хүрдээх махталлаах дьыала. Биһи аҕабыт инньэ гына кини аата куруук ааттана турар. Бу үлэлээбит сиригэр, олорбут сиригэр. Дьокуускай Үргэл галереятыгар арыллыбыт сааскы сэһэргэһии диэн ааттаммыт быыстапкаҕа худуоһунньуктар Наталья Силина уонна Раиса Попова түөрдэнтэн тахса хартыыналара турда. Кинилэр айымньыларын Россия үтүөлээх уонна республика народнай худуоһунньуга Юрий Спиридонов салалтатынан араас көрүҥүнэн суруйбуттар. Быыстапканы муус устар сүрбэ иккис күнүгэр диэри үлэ кэмигэр сарсыарда уон чаастан киэһэ биэскэ диэри көрүөххэ сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Үүмүт үтүө күн үтүөнү эрэ үксэтэригэр баҕарабыт. Саха бастакы идэтийбит композитора Марк Жирков быйыл төрөөбүтэ 130 сыла. Ол курдук кини төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрэн Бүлүү куоратыгар саха музыкальнай историятыгар улахан сонун бырайыак сүрэхтэннэ. Билигин сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Муус устар уон күнүгэр саха бастакы идэтийбит композитора Марк Жирков төрөөбүтэ 130 сыла буолла. Бу чэрчитинэн итиэннэ Саха АССР 100 сылыгар анаан Марк Жирков уонна Генрих Литинский Сыгый Кырынаастыыр опералара улахан сыанаҕа аан бастаан толору турда. Операны биир бастакыннан Бүлүү олохтоохторо уонна ыалдьыттара көрдүлэр. Сыгый Кырынаастыыр опера аан маҥнай Бүлүү улууһун олохтоохторун уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарын күүһүнэн үрдүк таһымнаахтык туруорулунна, бар дьон сэҥээриитин ылла. Артыыстара олохтоох уус-уран самодеятельность күүһүнэн турбут соҕотох опера түөрт оонньуулаах буолла. Операҕа музыканнан Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Үҥкүү национальнай театрын оркестра доҕуһуоллаата. Сахалыы тыыннаах оҕолор ханна даҕаны консерваторияда ханна да үөрэммэтэ оҕолор кэлэн ыллыы туралларын көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр. Ол онно өссө ол сахалыы сиэри-туому толорорго эмиэ көмөлөстүм. Режиссер буоллаҕына Дмитрий ким Прокопий Дмитриевич Нестороев үрдэ үчүгэйдик үһүөн үлэлээтибит. Онон бу үлэ өссө салгыы көстөрө куоракка баран көстүөхтээх Дьокуускайга. Онно Дьокуускай дьоно хайдах ылыналларын бэйэлэрэ билэллэр. Ол гынан баран олох атын киһи дууһатын ылар опера дии саныыбын. Иаким Избеков Уустаах уонна Илья Винокуров Чаҕылҕан Сыгый Кырынаастыыр либреттоны 1943 сыллаахха суруйбуттара. Онуоха айымньы опера буолан суруллуоҕуттан бастакытын толорулунна. Ол курдук саха музыкальнай историятыгар иккис национальнай опера сүрүн ис хоһоонугар икки аҕа ууһа өстөһүүлэрэ көстөр. Олус үчүгэй операны көрдүбүт. Саха фольклорун муҥутуур чыпчаала олоҥхо. Аан дойдуга биллибит искусствонтон эмиэ чыпчаала опера. Биир алтыһыыта, биир көстүү. Олус үчүгэй, олус интириэһинэй. Дьон бөҕөтө мунньустубут. Биһиги биир дойдулаахпыт Марий Николаевич Жирков олус бэртээхэй даҕаны нэһилиэстибэни хаалларбыт эбит диэхпин баҕарабын. Ити курдук Бүлүү улууһун салалтата маннык бөдөҥ бырайыагы олоххо киллэрэн чахчы да Саха АССР 100 сылыгар улахан суолталаах бэлэҕи оҥордо. Историяҕа умнуллубат суолу хаалларда. Итиэннэ биир дойдулаахпыт саха бастакы идэтийбит композитора Марк Жирков аатын үйэтитиигэ сүдү кылааты киллэрдэ. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү. Ити курдук саха идэтийбит бастакы композитора Марк Жирков бу Сыгый Кырынаастыыр операта Бүлүүгэ аан бастакытын турда премьерата буолла уонна бүгүн дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар эмиэ көрдөрөөрү сылдьаллар. Бу туһунан кэпсэтэбит. Бүлүү улууһун баһылыга Сергей Николаевич Винокуров үтүө сарданан. Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан Үҥкүү театрын национальнай оркестрын салайааччы, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, опера сүрүн дирижера Николай Павлович Петров. Үтүө сарданан. Дьэ уонна бу аан бастаан либретто 1943 сыллаахха суруллубут уонна бу бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ кэлэн дьэ сыанаҕа турда дии. Аны туран уратыта диэн бу олохтоох дьон, самодеятельнай бу дьон уус-уран аһа самодеятельностар туруордулар. Дьэ бу туһунан кэпсиэххэ. Бу операны туруораһыҥҥа былырыын оннук идея киирбитэ биһиэхэ. Тоҕотун диэтэххэ, 2022 сылга бары билэрбит курдук республика 100 сылын бэлиэтиир. Биһиги улуу киһибит, биир дойдулаахпыт, саха бастакы композитор Роман Николаевич Жирков 130 сааһа. Быйыл Итиэннэ кини суруйбут ити Сыгый Кырынастыыр операта 47 сыллаахха хоруллан бүппүтэ. Ол аата 75 сыла. Ол ону барытын холбоон бу 22 сылга ити улахан юбилейдарга операны туруоруохха диэн вот санаа биһиэхэ киирбитэ. Оннуттан бу санааны биһиги Прокопий Дмитриевич Неустроевы кытта, бу Николай Павлович вот Петровы кытта, итиэннэ Герасимов Кирилл Афанасьевич композитор ити кинилэри кытта сүбэлэһэн бараммыт, кинилэр өйөөннөр бу опера турда. Ото бу уусуран самодеятельность кытталлар диэтибитти. Оттон те биир эмиэ улахан олох ураты көстүү буолар буоллаҕа дии. Онуттан дьон-сэргэ маннык хайдах бэйэҕэ таллыгытый дии. Аха, Николай Павловичка тылы биэриэххэ. Тэҥҥэ үлэлэстэххит дии. Оттон уопсайынан бу операттан бу былырын ыам ыйыттан хаалламмыта. Бу опера туруорааччы режиссер Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Прокопий Дмитриевич Неустроев. Кини бастаан ыам ыйыгар хаас сайын баран кастинг оҥорбута. Вот, онтон боллааны бу күһүҥҥүттэн ыла, сэтинньиттэн ыла бу музыката өттүн. Онно мин бараммын командировкаланаммын биэс талта таһырттым быһыылаах Бүлүүгэ. Осенен Бүлүү Бүлүү осенен талааннаах улус. Вот, талаан особенно нэһилиэктэргэ баар эбит, уонна центрга куоракка бээтигэр. Онон булаан үчүгэйдэттэн үчүгэйдэрин барыта эдэр дьоннор, кыргыттар, уолаттар. Оннуттан араас профессиялаахтар, араас үлэҕэ үлэлииллэр. Анаан-минээн артыыс буолбатахтар буоллаа дии. Анаан-минээн артыыс буолбатах. Бастакыттан же оннук хайдара идеябыт оннук буолбута. Народный операны туруорукка уонна диэн. Оннуттан Марк Николаевич Жирков бу этэргэ дылы икки опералаах, билэрбит курдук, икки балеттаах, икки опералаах. Ньургун Боотура бастаан төрдүн тыл сыллаах ханныктыр бу поллаана сыгый бу 75 сылы быһа күүтэн баран, кыдьык даҕаны бу дойдутугар Бүлүү куоракка турарын бириэмэтин кэтэһэн, ол бириэмэтэ бу республика үһүс сылыгар Сергей Николаевич идеятынан турда. Туох барыта кэмнээх кэрдиистээх. То бу таҥас сап олох маннык хартыскаларын көрдөххө олох профессиональнай таһым курдук көстөр дии. Таҥас сап. Таҥаһын, таҥаһын главный художник Лена Ивановна Гоголева, вот, искусство үтүлэ деятеля, Саха театр художника. Онда костюмигер Дарья Петровна Дмитриева. Кини эмиэ Саха театр, кини Тыгын Дархан киинэлэргэ үлэлэспит. Би самый блин республика биллэр художниктар кыттыынылылар. Ол иһин костюмнэрбит Сыгый кырнаастыр ото 15 үйэ, кыргыс үйэтэ. Вот, ол иһин буоллаҕына костюмнэр ичэн инник тиктэрэн, хороҕон улассаан, хорох костюмнэр буолбут бу Тыгын Дархан киинэттэн эмиэ кыратык баар. То есть арааһынай сборнай. Онон 15 үйэ бириэмэтин көрдөрө сатаан ол иһин былыргы костюм былыргы костюм художник хараҕынан инник буолан таҕыста. Таһан аатыгар табылынна хайдаҕый туруоруу дьэ көрдүгүт де. Боростуой киһи көрдөхпүнэ куһаҕана уу курдук оттол бу культура искусство профессиональный деятеллэрэ төбээлэрэ сыанабыл биэриэхтэрэ. Онуттан бу муус устар онус күнүгэр оруобуна Ман Николай Жирков 130 сааһыгар туруоруллубута премьерата төрөөбүт куоратыгар. Онуттан Бүлүү дьоно үрдээҕин астыммыттара. Вот, отун дет хабээлери билэр дьонноро, эргэлери, оҕолоро, вот, барааттара, балтылара, эдийдэрэ, вот, убайдара, вот, толорбуттара, олох боростуой дьон. Вот, онуттан мин көрдөхпүнэ куһаҕана суох курдук. Отон бүгүн бу Дьокуускай куоракка киэһэ алтаҥар чааска театр бу опера уонна балет театрыгар буолар кэтэһэҕит. Бүгүн алтаҥарга буолуохтаах, онуттан бу түгэннэн туһанан мен Дьокуускай куорат бар олохтоохторун, республика олохтоохторун бу Сыгый Кырынастыыр операҕа вот ыҥырабын. Онотон бу профессионал киһи быһыытынан дии Николай Павлович маннык самодеятельность кыттыылаах туруору отон табыллар диэтиҥ дьэ. Табыллар, потому что были народ күүһэ көмөр күүһэ буолла дии. Онон Бүлүү улууһа, Бүлүү куорат туох бар бары көмөнөн бу Сергей Николаевич халайааччылаах бары көмөлөһөммүт оҥордубут. Уоннаттан бу түгэнинэн туһанан этиэхпин бааран бу историческай түгэн буолла. Онус чыһыла мусустар онус чыһылатыр уонна бүгүн театр оперы. Бастатан туран ити сыгый аан бастан, аан бастан саха искусствотын саха искусствоты аан бастан турда. Бу опера иккиһинэн. Бу операны кыратык тон редактордаатыбыт, музыка да өттүн көннөрдүбүт, этнография да өттүн көннөрдүбүт. Онно күүс көмө буолла Афанасий Семенович Федоров. Биһи бар суох алгысчыппыт, убайбыт. Уонна биир улахан түгэнэ диэн саха оркестра аан бастаан доҕуһуллаата бу операны. Сөп, ыалдьыттарбар махтанабын, онна бүгүн киэһэ алтаҥар чааска театр бу опера уонна балет театргар хайаан даҕаны сыгый кырнаастыыры дьэ көрөрүҥ диэн, кэлээриҥ диэн ыҥырабыт, эһиэхэ ситиһиилэри баарабын сөп. Билигин салгыы биһиги Томскай куоракка тохсус төгүлүн ыытыллар Солнечный парус диэн Сибирдээҕи медиа бэстибээл түмүктэннэ. Бу айар күрэххэ дойдубут араас муннугуттан дьоҕурдаах оҕолор кытыннылар. Саха сириттэн Милена Тимофеева кытынна. Бу маны кэлэр сюжекка көрөбүт. Солнечный парус бэстибээлгэ Дьокуускай 36 нүөмэрдээх оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Милена Тимофеева кыттан өрөспүүбүлүкэ чиэһин көмүскээтэ. Баһаам элбэх кыттааччыттан саха кыыһа чорбойон түмүк күрэс кыайыылааҕа буолан дипломунан наҕараадаланна. Итиэннэ Милена Саха судаарыстыбаннай телерадиокомпанияҕа стажировка ааһарга туоһу сурук тутан үөрүүтэ үгүс. Бу соторутааҕыта Томск диэн куоракка кэлбитим. Онно Солнечный парус диэн медиафестиваль ааспыта. Сменаҕа сүүсчэкэ оҕо кэлбитэ атын регионнартан. Бурятия, Кузбасс, Новосибирск уонна бу Якутияттан. Это Ал-Лук-Мас, что значит родовое священное великое дерево. Оно представляет собой силы добра и принимает непосредственное участие в сотворении мира. Мин проегым аата «Три мира якутской мифологии» дэнэр. Онно саха норуот итэҕэлин туһунан кэпсэнэр. Үс дойду баарын, үөһэ, орто уонна аллара. Бу бэстибээлгэ 4 күн устата кыттааччылар идэтийбит суруналыыстар, оператордар, режиссердар мастер-класстарыгар, лекцияларыгар сылдьан билиилэрин-көрүүлэрин хаҥаттылар. Оҕолор суруналыыстыка үлэтин кытта сиһилии билистилэр, сонуннары, материаллары айан дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрэхтээтилэр. Оттон оҕолору уһуйааччылар, салайааччылар кыттааччылары кытары бииргэ барсан, оҕолор кытталларын көрдүлэр-иһиттилэр, арыаллыы сырыттылар. Медиа кружокпутугар биһиги үһүөбүт үс оҕолоохпун. Аҕыйахпыт диэбэппит, араас күрэхтэргэ кытынныбыт. Бастаан сценарий суруйарга үөрэммиппит, ол кэнниттэн хайдах видеону устарга үөрэммиппит, онтон монтажтыырга. Сценарийбытын, видеобытын устааһыммытын, монтажпыт, звук туруорааһына барыта бэйэбит оҥоробут. Уонна бу күрэхтэргэ бастакы сылбыт эрээри үрдүк ситиһиилэрдээхпит. Ааспыт үөрэх дьылыгар Дьокуускай куорат 36 нүөмэрдээх оскуолатыгар норуоттар икки ардыларынааҕы суруналыыстыка кылааһа арыллыбыта. Сибиирдээҕи күрэс кыттыылааҕа Милена Тимофеева эмиэ бу кылааска үөрэнэр. Ааспыт үөрэх сылыгар үс оскуоланнан Гагаринскай округка 24, 36, 30 оскуола буоламмыт уонна управление образования көмөтүнэн Малая авиационная академия диэн тэрийбиппит. Ол курдук 30 оскуолаҕа авиакласс арыллыбыта, 24 оскуолаҕа кружковой үлэннэн ыытыллар үлэ. Онтон биһи оскуолабытыгар гуманитарный класс, класс международной журналистики диэн арыллыбыта. Ол класска бу Тимофеева Милена үөрэнэр. Ол курдук биһи учууталларбытын повышение квалификации үрдэтэ Москваҕа, Крымҥа үөрэттэрэ ыыппыппыт. Онно бу үөрэх сылыгар инник медиа кружок тэрийбиппит. Оскуола бу Солнечный парус медиа-бэстибээлгэ аан бастакытын кытынна, онон Милена Тимофеева Саха сириттэн соҕотох кыттааччы кыайыыны аҕалбыта олус кэрэхсэбиллээх диэн оскуола салалтата киэҥ тутта кэпсиир. Оттон биһиги Миленаҕа өссө да элбэх ситиһиини баҕарабыт, үрдүктэн үрдүгү дабайан ис. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүөнү түстүүр үтүө күн буоллун күндү көрөөччүлэрбит, онтон бу чааһынай дьиэлээхтэргэ ордук чуолаан иһитиннэри кэпсэтии буолуоҕа. Таастан дьиэ тутуу үйэлээҕин туһунан кэпсэтиэхпит. Оттон мас дьиэ 80 сыл, онтон таас дьиэ 105 сыл кэриҥэ олох бигэтик, чиҥник турар диэн иһитиннэрэллэр. Билигин биһиги Каменный дом тутуу компания тэрийээччилэрин кытары көрсүөхпүт. Егор Дармидонтов, Эдуард Кононов уонна Алексей Максимов үтүө. Үтүө хасырдана. Дьонуттан аан бастан бу таастан тутуу үйэлээх теманан биһи кэпсэбитти. Мас же, уна таас же. Аан бастан оттун тэринерге биллен турар сүрүн идея толкуй киирер боллаға де. Қахан териллибик кетей тухан атта. Аха, үтүө хасырданан. Биһиги тэрилтэбит иккитен шоу хетте хылтан үлели хиджар, каменный дом ден аттынан үлелен халааппыт. Ол иннine төт хыл примерно прорабын үлеләпит үйен. МКД жерлер тутан, монолитна каркас, бетонынан еген бартынан үлелән, ихин тахын билен, опытыраммыт, это мухетте хыллахтан хагалааппыт. Аан бастан тута хагалаат. Отун бригадага тегер төһөл бәккати. Биһи основной бу бригада ден болбакка үс директор деккаду үйін үлелибит. Тэрийэтчилер. Аха, бартын үле процессын бәбит контролу бут. Клиенттер типсетан сагалан ол отдельно тоқтар бут бригадалар бутын үлелетен. Бартын весь процесс бәбит контроллан желер битен туттарабыт. Сүрүн салалта курдук болар боллақытте, сө билигин Эдуардка тылы берекка, бу таз же тутуутун, отон устуга да диекка, үтүө дөрүтө диекка уратыта. Сыясаданан сүлдә. Таз же Томас жеттен хүрүн ортата билен турар кини үйеләк болар. Ол өтер маз же ресурсата түрден агухан хыл боллагана кини 200 түгүл нарухун болар. Кос энергетигер, энергетигер, ин дальше уже поколениянан кала туран эп болжа. Тон энергоэффективность үтүнен көрдөкөнө кини хылаха будан ордуктук тутар. Ол өтер кини утеплениета маз же сенетине агар будан касымы түгүл калың деби курдук булар теңнен көрдөкөнө. Шумоизоляция үтүн көрдөкөнө бетон перекрытиялар, тас стенелер, тыгы оло практически хаябат, ыпаттар. Отон бу маннык жерлери тутууга дей төһө маннык кемге, төһө өр тутагатай болжого. Тон 100 квадратта жени холбур биһи үс ыйынан тутан Үс ыйынан. Үс ыйынан, аха. Жара аны билигин хаамай оттон көрөчүлөр интерехилгер, кинилери хаан долгутар вопростара сыана төлөбүрө кайдак болар. Аха, сыаната биһи тутар хенабыт, пока былырыңны хенаны тутан турабыт. Бу мусустар бүтөр дылы, биһан тыһынча квадрата. Монолитная плитага тутабыт. Тох худук болар, ровно под ключ. Эти новостройка киран черной вариант онда кудук барта бар, фундаментна түннүктерин барта бар, тас фасада краскалах. Вот эти черновой детиңде ихин бәгат эмер мен хөтен хөп толық белем кына кирде олор. Ол оннук эмер мен хөптүн хөп, аны биремезиттен көрөн. Тол таз жемият туга болар, плюха болар кини. Маз курдук любой дизайнерский ремонт уракка хөп ихин тагын аныгы проекторна. Бу идея килдерек бүтүн Аха, бу отон таз жеттун ыяһыннаах болор боллаа ну бу олохтон маннык олордорго сири уотуйун көрөн эми көрөгөт бахарагат те. И тон тутукпут инене изыскание оңоробут. Серин бери өтөлүбүт, ты. Онун көрөн уже фундаментин талабыт. Свая битер, монолитный плита оңоробут. Ото бу маннык көрдөккө гараха кытары же кол бохук тураллар де. Ону то кайдага хинник хакастар элбахтар ду туһунан гарахы тутахатыллар ду. Инник закастартан артар ас бол. Хор жон олох туспур гара хор хор проекттар баллар, где гараж, то где егер турар баллар. Тоха брус жаганы хатамат, того жетер биле тынары поди бругун, онна гараж биле тумасын хытын килерин хеп. Тас жага онну хатаматын хатан хытын килбет өлүн прям курдарбат. Курдарбат жеһигер гараж болачы турар жон. Онна бу мусустар 11 күнүттен акция биллер битебик кетчи. Бу туһунан этиэккэтин хөпту. Сенин бу жоңмутуга реген туох акциялар оңороготу, туох чепчетилер дээккети. Бу мусустар бүтөр дылы келбит клиентлерге биһи ол эптим көрдүк квадрата биһан тыгынча, ол бетер 5 миллионга холовра 100 квадрат тажын тудоктурун хеп. Ону квартираны кытытеннән көдөгө почти 3 түгүл разницалах. Та блинги хенен. Блин квартира уже Онны көрдүк. Үч түгүл төчкөн болар. Оннотон бу билинги кемге усана хакас кайдагы жон серге төһө маннык хакастарын өтеллери билигин оттун усана бу билинги балыгыня эхияка тарыллар да. Эбэтэр дьон ыксаан олох хакаастыы хатыырду. Оттон хылтан хыл дьон хин хакаһар бэн эрэр ха. Биһиги да оппут улаатар дии курдук кинилэр өйдөтүлэр. Оттон дьон киһи уже дьиэ туттан олорон баҕарар квартираҕа олортормабатыр. Чаһына дьэлнектэрин бараллар улахан площадьтаах. Аз жеттен онун альтернатива курдук. Ото өскөтүн улууска ин баран эмиэ тутаҕыт. Чугас улуустарга тахсыкпытын хөп. Оттон самое главное, онно тоқ оҥоһуллар буолта, бетон оҥолор буолта. Бетонный завод если үлэлиир, то оҥорпутун сөп, тутоппутун сөп. Сол ис бар буолла. Суоллаах истээх буоллаҕына. Чугас улуустарга в основном. Хаҥалас, Горнай, Намын диэки. Ото бу проекттары хэбэҕит маннык көрдөрө отту, хаарыскалан дьиэ проекттарын дии эбэтэр дьон эргэ бэйэлэрин маннык баҕаларын эмиэ тутуоххутун хөп. Тутуохпутун хөп. Кинилэр бэйэлэрэ хаалаллар проекттарын. Оны маннык дьэ тутуохпутун баҕарабыт. Ну, в основном биһи конкретно бу биһи биһиэхэ бар сумма батабыт диэн проект хаалаллар. Биһи онно подгоннааммыт. Ааҕабыт, смета бартын расчеттубут, онно көрөбүт. Табыллар дуу, табыллыбат дуу. Оччотугар эһиэхэ оттон хибээскэ эриэннэр кэллэхтэр нэһи ханнык баар ыйытыыларга сөптөөх хоруй биэрэҕит. Аха. Сөп, дьэ уолаттар кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын. Аха, бу курдук күндү көрөөччүлэр биһиги бигэ туруктаах, үйэлээх таас дьиэни оттон бу курдук туттаҥҥыт, бу уолаттар өҥөлөрүн туһанаҥҥыт, уһун үйэлээх дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуоххут. Эһиэхэ махтанабыт, ыалдьыттарбар махтанабын. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Өссө төгүл үтүө сэргэ сааскы ылааҥы чаҕылхай, олус кэрэ үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин өссө даҕаны биир чаас устата биһигиннин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабын. Сотору кэминэн бүгүн сэрэдэ, онтон сэрэдэ күн буоларын курдук биһиэхэ юрист сүбэтэ Тихон Дармидонтов кэлэн ыалдьыттыаҕа. Кини бу кредит төлөбүрүгэр тохтобул, сынньалаҥ уонна харгыстар туһунан кэпсиэҕэ. Уонна биһиги биирдилээхтэрбит бу Амма сулҕаччытыгар бүгүн үлэлииллэр, нэһилиэнньэни кытары көрсөллөр. Онуоха Сардана Худагизова биһиги биирдилээхпит сотору кэминэн оттон сибээс үчүгэй буолар түгэнигэр де скайпынан быһа холбонон бииргэ буолуоҕа. Сө билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн хасыарда 6 чааска уонна күнүһүн киин улуустарга хасыарда 7 хүрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн 1-3 градус тымныы. Илин эҥэр улуустарыгар 6 градус тымныы, сүрбэ 2 градус тымныы хасыарда, онтон күнүһүн 2 градус тымныы нуул буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 13-15 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 15-18 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы, 1 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 16-15 градус тымныы, күнүһүн 16 градус тымныы, арҕаа улуустарга 13-8, күнүһүн 1 градус тымныы, 1 градус сылаас. Халыма Иир улуустарыгар сүрбэ 1-17 градус тымныы, күнүһүн 14-7 градус тымныы. Дьааҥыга хасыарда сүрбэ 18 градус тымныы, күнүһүн 12 уонна 8 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 31-15 градус тымныы, күнүһүн 19 уонна 7. Дьокуускай куораппытыгар хасыарда 6 чааска 11 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметрге тэҥнэспитэ, күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр атия түргэннээх тыалырыаҕа, күнүһүн 1 уонна 3 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Өссө төгүл үтүө сэргэ хасыарданан WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын, эҕэрдэлэргитин тэҥҥэ үллэстэ олороруҥ. Ол курдук олус диэн кырачаан минньигэс баҕайы кыыһы бүгүҥҥү төрөөбүт күннэн эҕэрдэлээбиттэр. Онон хаартыскалаан тураммыт эҕэрдэ эйэҕэһин бастыҥын ыытабыт. Ыраах олорор Ленскэй бэтинчэтигэр кып-кыра тапталлаах сиэммитин Аделинаны төрөөбүт күннэн эҕэрдэлиибит, эйигин олус күүскэ таптыыбыт, ахтабыт, һыллыыбыт. Быракааҥҥа кэлэр эһэ Хааска эбэ уонна Анжелика Баянаевтар Быракаантан илдьиттэрин ыыталлар. Билигин биһиги хасыардааҥы сонуннары көрөбүт. Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө хасарынан. Тутууну бырайыактыыр судаарыстыбаннай экспертиза мантан ыла судургу бэрээдэгинэн үлэлиэҕэ. Ити түмүгэр бырайыагы олоххо киллэрии болдьоҕо кыччаабыта үс ый аччыаҕа. Компания тутуу материалын атын сөптөөх материалга солбуйар буоллаҕына, ол хаачыстыбатын бэрэбиэркэлиир үлэ босхо оҥоһуллуоҕа. Өскөтүн материалы атынынан солбуйуу кэннэ тутуу сыаната 30 бырыһыантан улаатар түгэнигэр хаттаан экспертиза ыытыллыаҕа. Суолталаах бырайыактарга экология уонна культура нэһилиэстибэлэрин эбийиэктэрин харыстыырга туһуламмыт ирдэбиллэр тэҥинэн оҥоһуллуохтара. Саҥа уларыйыы транспорт, коммунальнай инфраструктура, Арктика сиригэр-уотугар уонна национальнай бырайыак иитинэн дьэндэйэр тутууларга киирэр. Арҕаа дойдулар атарахсытар кэмнэригэр хоннохтоохтук үлэлиэххэ. Итинник санааны ылынан республика фермердэрэ Дьокуускайга муһуннулар. Күн бастакы аҥарыгар олохтоох оҥорон таһаарыыны күүһүрдэргэ, продукцияны үксэтэргэ сүбэлэстилэр. 100-тэн тахса фермер кыттан опыт атастаста, өйөбүл тирэх буолар өрүттэргэ тохтоото. Ол иһигэр сири уоту үллэрии, чэпчэтиилээх кредити эбэтэр аҕыйах бырыһыаҥҥа иэс биэрэр туһунан санааларын эттилэр. Мунньахха Россия кооперациятын президенэ, Госдума депутата, аграрнай вопростарга комитет бастакы председателэ Владимир Плотников кытынна. Кини этэринэн билигин дойдуга дьоҕус хаһаайыстыбалары өйүүр, кинилэри өрө тардар кэм кэллэ. Оттон Саха сиригэр кооперациялааһын 30 сыллааҕыта саҕаланан, фермердэр холбоһуктара биир таһаарыылаах үлэлээҕинэн биллэрин ыйда. Надзорный органна бэрэбиэркэлэрэ ити Меркурий да боппуруоһар буоллун, маркировка да боппуруоһар буоллун, сөптөөх Россия да правительствота, биһи да правительство сөптөөх дьаһаллар ыллылар, манна барытыгар даже кредит боппуруоһар отсрочка бериллэн, дьоҥҥо үлэлииргэ хамсыырга кыах бердилэр. Конечно, билигин барыта ыллын да үчүгэй буолан хаалар диэн мин этэр кыаҕым ол гынан ханааны өйү ханааны түмэн республикаҕа халтата правительство тыа хаһаайыстыба турар хоругун толорор туһар үллиэхтээхпит диэн. Ыччат үлэ дьарык буларыгар туһулаан бүгүҥҥүттэн 10 күн устата араас хабааннаах тэрээһин ыытыллар. Туһааннаах комитет уонна киин үлэһиттэрэ көҕүлээн эдэр дьоҥҥо анаан үлэ дьаарбаҥкатын тэрийиэхтэрэ. Бу тэрээһин олохтоох кадры промышленноска барылыытынан буолар. Онно бөдөҥ тэрилтэлэр кэлэн баҕалаах дьону үлэҕэ ылыахтара, дуогабар түһэрсиэхтэрэ, миэстэҕэ условияны кэпсиэхтэрэ. Бүгүн маннык дьаарбаҥка Аллараа Бэстээххэ саҕаланыаҕа, ол кэннэ Илин Эҥэр уонна киин оройуоннарга ыытыллыаҕа. Маны тэҥэ муус устар 15, 14 күннэригэр идэҕэ сыһыаннаах форум буолуоҕа. Ыччакка анаммыт 10 күн устата тэриллэр кэккэ дьаарбаҥка, көрсүһүү, ырытыы автономия 100 сылыгар ананар. Олохтоох кадрдары бу бар вакансияларга үлэҕэ бэлэм буоллахтарына кадровый службалар кинини хайаан талан ылаллар. Онтон үөрэхтэрэ тиийбэт туу разрядтары кыра буоллаҕына биһи кинилэри эмиэ үөрэхтээһин заявкатын эмиэ хамыйабыт. Ону таһынан тен эдэр ыччат опыта суох буолан стаж опыт суох буолан эмиэ хатаан киирбэккэ сылдьар буоллахтарына биһи кинилэри эмиэ бу компаниялары кытары сөбүлэҥ түһэрсибит условиябытын условиябыт быһыытынан кинилэри стажировкаҕа эмиэ киллэриэхпитин сөп. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Үчүгэй түстүүр үтүө күн буоллун, сарсыардаттан эһиги былааннаабыт дьыалаҕыт, ситэ бүтэрэ илик дьыалаларгыт хайаан даҕаны бүгүҥҥү күҥҥэ оттон тиһэҕин көрдүннэр, ылсыбыккыт эрэ ыпсан, санаабыккыт эрэ барыта сатанан истин. Билигин сарсыардааҥы бэрт сэргэх сэрээккэни көрүөххэ, үтүктүөххэ. Үтүө сарсыарданан, күндү көрөөччүлэр. Мин аатым Сардана Осипова. Бүгүн эһиэхэ атахха хамсаныылары көрдөрөм. Эһиги буоллаҕына миигин кытары тэҥҥэ хамсанын. Бүгүн буоллаҕына биһиэхэ наада буолуоҕа олоппос. Эһи буоллаҕына дьиэҕитигэр бары олоппостооххут, үлэҕитигэр эмиэ олоппостооххут. Так, бастакы хамсаныы олоппостон турааһын диэн буолар. Олоппоско олордубут, биир атахпытын инники таһаардыбыт, биир атахпыт иһигэр киллэрэбит. Онно тыынарбытыгар туран кэлэбит. Тыыммытын контроллуубут. Турдубут, олордубут. Турдубут, олордубут. Атахпытын уларыттыбыт. Чэ, бэлэмнэннибит. Биир. Икки. Үс. Түөрт. Биэс. Молодецтар. Салгыммытын таһааран баран турабыт. Биир. Икки. Үс. Түөрт. 5. Маладьыастар. Чэрэ өссө биирдэ оҥордубут. 1. 2. 3. 4. 5. Маладьыастар. Бастакы упражнениябыт бүттэ. Иккис сыл хамсаныыбытыгар барабыт. Атахпытын киэҥник урабыт, тыыммытын хаайан баран олоппоско олоробут. Тыыммытын таһарабыт. Бу упражнениены үстэ-түөттэ хатылыыбыт. Маннык уонна олоробут. Чэрэ айаннаатыбыт. Үс, түөт, бес, алта, хэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Маладьыастар. Бүгүҥҥү зарядка бүттэ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ дылы. Дьэ курдук хасырдаҥы сэргэх сэрээккэни көрөҥҥүт, аттыгытыр олоппоскутун ууран тураҥҥыт үтүктүбүккүт, төһө кыалларынан оттон сатыы хатаабыккыт буолуо диэн эрэллээхпин. Оттон биллэн турар биһиги хасырданы көрсөрбүтүгэр биһиги бэйэбит турукпутуттан, санаабытыттан, күннээҕи бу былааммытын сөпкө торумнуурбутуттан, оннуттан сырдык эйгэлээх арахыдьаргытыгар баҕарабын, уонна бэйэ-бэйэҕэ төһө кыалларынан үтүө тыллары, үтүө хонуну эрэ кэпсээҥ, үллэстиҥ. Оттон күн бэҕэһээ космонавтика күнэ буолбута, ону оттон эмиэ улуустарга тэрээһиннэргэ үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук, муус устар иккис күнүгэр, космонавтика күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаан нэһилиэгин библиотекатыгар Саха сирэ уонна космос диэн интэриэһинэй презентация буолла бэҕэһээ. Уонна мин космонавпын диэн хэштег хаартыскаҕа түһүүнү оҕолор олус диэн сэргээтилэр. Өссө биир эмиэ хаартыскаларын тэҥҥэ көрдөрөн кэбиһиэххэ. Бу курдук өскөтүн эһиги улуускутугар, нэһилиэккитигэр эмиэ маннык хабааннаах тэрээһин ыытыллыбыт буоллаҕына, эһиги эмиэ биһиини кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ диэн ыҥырабыт. Билигин оттон хэрээккэбит кэнниттэн аны күммүтүн үчүгэйдик былаанныырбытыгар биһиэхэ сүбэ-ама көмө буолар сулустарбыт тугу кэпсииллэрэ. Гороскоп. Хой, бүгүн түргэнник туттарга-хаптарга кыһалыҥ, барыта баҕаҥ хоту табыллыа. Уруккаттан оҥорон саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүөн. Оҕус, бу күн тустаах дьыалалары быһаар. Ис санаан сөптөөх быһаарыыны ылынаргар көмөлөһүөҕэ. Маныаха дьону истимэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Игирэлэр, түбүктээх үлэ күүтэр, санааҥ хоту барытын ситиһиэҥ, кыра аайы санааҕын түһэрбэтин ордук. Араак, Бүгүн айар дьоҕурдаах дьыалалары күн иккис аҥаарыгар хаалларыма. Хас да дьыаланы тэҥҥэ үмүрүтүөн, онтон астынаҕын, санааҥ кэлэр. Бэйэҕэр уратыны арыйартан толлума, иннин хоту эрэллээхтик үктэнэн ис. Хахай, бүгүн араас дьону кытта бодоруһуон, эн көмөҕөр үчүгэйдик билэр дьонуҥ наадыйыахтарын сөп. Урукку сибээстэри хат эргитэр кыахтааххын. Кыыс, Бириэмэҕин халтайга бараама, бүгүн элбэҕи оҥоруон, уустук дьыаланы кыайа тутуоҥ. Ыйааһын. Бүгүн эйигин кытта ситиһии сиэттиһэр. Эрдэтээҥҥи кыһалҕаларгын быһаарыаҥ, мунньуллубут дьыалаҕын түмүктүөҥ. Скорпион. Санаабытын сатанан түргэнник олоххо киирэр кыахтаах. Чугас дьонуҥ эйигин тыл аҥаарыттан өйдүүллэр. Бэйэҥ кыаххын сыаналаа. Охчут. Кыра аайыттан хомуйума, санаан көтөҕүллэн саҥа күнү көрүс. Оҥоруохтааххын олоххо киллэрэргэ дьулус. Чубуку. Бүгүҥҥү күҥҥүн былааннаа, сэргэх туруккун уһуктама, үлэн кыһамньылаах буолууну ирдиир. Күрүлгэн. Соһуччу былааныҥ уларыйан сөп. Ол эрээри сылгын ситиһэргэр хоруйу тобулуоҥ. Тулуурдаах буол. Балыктар. Ылсар дьыалаҕын долгуйбакка, ыгылыйбакка толордоххуна барыта табыллыаҕа. Ис санаан тугу этэриҥ иһит, өйгүн-санааҕын сааһылан. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин сотору кэминэн биһиэхэ юрист сүбэтэ баар буолуоҕа, Тихон Дармидонтов кэлэн ыалдьыттыаҕа, кредиттээх дьоҥҥо дьэ бу тохтобул, харгыстар тустарынан кини кэпсиэҕэ. Онтон билигин көрөөччүлэрбит ыксаабакка, кылыйбакка кылгас рекламаҕа тохтобул. Хас биирдии киһи биллэн турар сааһыттан даҕаны эдэриттэн эминиттэн тутулуга суох дьоллоох, соргулаах бу олоххо ситиһиилээх буолан баҕарар. Таатта улууһун Чычымаҕын бочуоттаах олохтооҕо уран уһаныы маастара Татьяна Васильевна Ефимова 80 үбүлүөйдээх сааһын уонна кэргэнэ Петр Павловичтыын олорбуттара 55 сылларын бэлиэтээн хартыына галереятыгар түспүт тус быыстапкалары туруордулар. Кэрэ киһи Татьяна Васильевна сырдык эйгэтигэр биһиги эмиэ киирэн көрүөххэ бу кэлэр сюжекка. Түөрт көлүөнэни ситимниир дьоллоох дьоро түһүлгэ уран ииһин, мындыр сатабылын бар дьонугар анаан харах далыгар таһаарбыт Татьяна Васильевна бэйэтин курдук сып-сырдык, сып-сылаас, эйэҕэс, элэккэй эйгэни үөскэттэ. Дьон таптыыр киһитэ Амма нэһилиэгин тумус туттар эбээтэ Татьяна Васильевна арыый иллэҥсийиитэ хаана тардан, иис-күүс абылаҥар умсугуйан, онтон иэйэн, билигин кини өбүгэ ииһин сөргүтэр, билиитинэн-көрүүтүнэн дьоннуун хото үллэстэр уран уһаныы маастара. Аҕалара ийэлэрэ бииргэ төрөөбүттэринэн эдьиийэ Татьяна Нюрова балтым ийэтин удьуордаан иистэнньэҥ диэн кэпсиир. Нюровтар кыргыттара бары удьуор иистэнньэннэр. Ийэлэрэ иис эбит, иистэнньэн эбиттэр. Аны аҕалара уустар эбиттэр. Мин аҕам Адьаҕай уус киһи эбитэ үһү, мындыр уус. Иис өттүнэн ити Таня ийэтэ наһаа үчүгэйдик тигэрдэх эмээхсин этэ. Ону удьуордаан Татьяна иистэнэр. Уонна кини мэлээх иистэммэт үйэтитэр. Былыргы оҥоһуктары, саха мындыр оҥоһуктарын үйэтитэр иистэнньэн. Татьяна Васильевна ылсыбытын ыпсарар, туппутун тиһэҕэр тиэрдэр, ээх диэбит буоллаҕына толорон баран тэйэр көнө майгылаах. Оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин алгыстаах харысхалынан, анал чаппараахтарынан, саха таҥаһынан хатаҕалаан маанылаабытын ааһан, улуус түмэллэрин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлэһэр. Үс сыл устата Чычымаҕын дьонун көмөтүнэн утуйар таҥаһы бүтүннүү кус түүтэ бэриинэттэн саҕалаан сабыытыгар, сыттыгар тиийэ Хадаайы түмэлигэр Өксөкүлээх, Алампа, Неустроев балаҕаннарыгар анаан-минээн иистэннэ. Кини куруук олох оргуйар үөһүгэр тугу эрэ айа-тута, үчүгэйи эрэ ылҕаан көрөр майгытынан өрүү өрө биэрэ, үөрэ-көтө сылдьар киһи. Мин оттон бу быһыылыын-таһаалыын даҕаны, дьүһүннүүн даҕаны ийэбэр хаамай майгынныыр кыстара буолабын. Ону тас көрүҥмэр буолбакка, ис дууһам эмиэ маамабар наһаа майгынныыр эбиппин дьонно бу билигин иннэ дииллэр маамам курдук эмиэ өрө биэрэ сылдьар үһүбүн маамам курдук эмиэ үөрүнньэн дьону кытта оҕону кытта оҕо кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас диэн оттон биир ханааны булар эбиппин ити эмиэ ийэм биттэн бэриллибит хаачыстыба Миэхэ эбээбиттэн аатым аатым Таня диэн эмиэ Оттон иискэ сыһыаным араас көтөбөөбүттэн баар быһылаах. Аха, уонна майгыбыт, майгыбыт ийэм курдук биирбит, олох упрямайдарбыт иккиэн, иккиэн овеннарбыт эмиэ араһата ол иһин быһылаах. Эбээ Таня аччапараах тигээччи, уонна аттары кин тигээччи. 80 саһыгар аҥаарыйа кырдьыбакка, иистэнэн кутун-сүрүн уоскутар, үҥкүүлээн эдэр сааһын эргитэр, айаннаан саҥа дьоннуун алтыһар Татьяна Васильевна олоҕун оһуордаах тойугун тиһэригэр биэһэн биэс сыл биир олоҕунан олорор кэргэнигэр Петр Павловичка, кыргыттарыгар Иринаҕа, Изольдаҕа, Изумираҕа сүрэхтэрин тапталынан толорор сиэн ыччакка алгыстаах махтала балысхан. Биһи оҕолорбут бэйэни наһаа үчүгэйдик атаахтатан олордоллор. Ону биирдэмэ толорботохторуна кыһыырыах курдук гынабын өссө аһары баран. Онон биһи сиэн сылаас сымнаҕас сыһыанын оҕо ыраас тапталын, бэриниилээх тапталын, хос сиэн минньигэс баҕатын дьэ эбээ Эбээ, эбээ диэ, диэ эбээ диир дьоннор. Наһаа минньигэс эбээ чаанньа диэн ааттаахпын мин. Уонна миигиттэн бэйэтэ ыйытар Маша күннэй. Эбээ мин эйин тоҕо эбээ чаанньа диибинэй диир. Вот наһаа күндү, наһаа кэрэ дьоннор онон бу орто дойдуга дьолбун буламмын бу биэһин биэс сыл устата эммин дэһэн хамыйаҕынан ньуосканан бырахсан бачча ааспар кытыктаҕына бу көрдөхпүнэ мээлэ киһи Тиийбэт дьолугар, олорбот дьолугар олорор эбиппин. Оны өссө даҕаны ырыҥалаан быһаара илик эбиппин. Кырдьык даҕаны, биһи кырдьар сааспытыгар кырасыабайдык кырдьа сылдьар эбиппит. Араас үчүгэй кэрэ иис быыһыгар, араас оҕолорбут ыраас тапталлара ыраанай барытын булаһатыһаты, эмтээн булаһатыһаты, биэрэн булаһатыһаты таҥыннаран, аны ону сирэбит ээ бу испит таххар иҥин. Биһи наар кэппит таҥаспытын кэтиэхпитин баҕарабыт, туппуппутун наар тутуохпутун баҕарабыт. Биһи бу туох баарбытын барытын эргиччи көрө сылдьаннар оҥороллоруттан просто толору дьоллоохпут олох. Уонна ол дьолбутуттан бу онно-манна дьалкытан бэсэрбититтэн аһары дьоллоохпут. Күндү Татьяна Васильевна уонна Петр Павлович, өрүү да бу курдук истиҥ иэйии, олоххо таптал, чэгиэн буолуу эһигини арыаллыы сырыттыннар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Дьэти курдук этэҥҥэ чөл туруктаах сылдьаргытыгар баҕарабыт. Билигин буоллаҕына юрист сүбэтэ аҕыйах мүнүүтэннэн баар буолуоҕа. Онтон билигин WhatsApp илдьиттэргэ тохтоон ааһабыт. Ол курдук Эхо Бининс Ил Дархан гранын ылан Туой буор абылаҥа диэн бырайыак саҕалана турар Нам оскуолатын үөрэнээччилэригэр. Онон дьэ Нам оскуолатын үөрэнээччилэрэ бу курдук Дьэ, кинилэр дьоллоох оҕолор буолар буоллахтара. Билигин салгыы өссө хаартыскаларын көрдөрөн иһэбит. Ол курдук, бу курдук туой, туойунан да буоллун, иһит, хомуос оҥорорго кинилэр тута маастар-кылаастары ылаллар. Аха, онно өссө биир хаартысканы көрдөрөөт даҕаны, оттон биһиги юриспитин кытары көрсүөхпүт. Өссө биир хаартысканы көрдөрөн кэбиһиэхэ, оттон Намнааҕы педагогическай колледжыттан билбэт киһи диэн суох буолуохтаах. Онуоха дьэ бу Оскуола үөрэнээччилэрэ кинилэр эмиэ тэҥҥэ бу курдук сатабылы баһылыыр кыахтаахтар. Оскуолаҕа да буоллун, колледжка да буоллун маладьыастар. Онон дьэ аһаа кытаатыҥ, ситиһиилээх буолуҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр этэбит. Онон WhatsApp илдьиттэргитин, сонуннаргытын бу курдук көхтөөхтүк үллэстэ тураргытыгар баҕарабыт. Бүгүн сэрэдэ күн муус устар 13 күнэ, бүгүҥҥү тун сэрэдэ күҥҥэ үгүс көрөөччүлэр кэтэһэн олорор буолуохтааххыт юрист сүбэтин. Бүгүҥҥү темабыт бу кредит төлөбүрүн ханнык кэмҥэ тохтотуохха сөбүй, ханнык харгыстар бааллар уонна өскөтүн бу кредит тохтотор түгэннээх буоллахха инникитин бу эн историяҕар хайдаҕый төһө мэһэйдиирий инникитин кредит ыларга сөп дуу, эбэтэрин сыыһа дуу? Бу туһунан билигин Тихон Дормидонтов кэпсиэҕэ, сэһэргиэҕэ. Биһигиннин бииргэ буолуҥ, оннуттан WhatsApp илдьитин өҥүө 8 9 14 279 сүрбэ 2 62 нүөмэргэ тута илдьиттэргитин, ыйытыыларгытын суруйа олорооруҥ, мин тута оттон Тихоҥҥа биэрэн иһиэҕим. Сөп, дьэрэ билигин юрист сүбэтэ. Үтүө күнүнэн. Бүгүн де биһиги бу ипотеканы ду, кредити ду хайдах эрэ араас түгэннэргэ түбэһэн уһатар ду, условиятын уларытар ду туһунан кэпсэтиэхпит. Биллэн турар, коронавирус хамсыгын кэнниттэн бу биһиги быйыл эмиэ экономикабыт сүрдээх уустук балаһыанньа киирэн, билигин Россия киин баанын этиитинэн билигин кредитнэй каникуллар, реструктуризациялар бар буоллулар. Ол гынан баран ити боппуруос эмиэ үөрэттэххэ сүрдээх күчүмэҕэйдээх сороҕор буолар. Ол туһунан ото тохтуур буоллахпытына, холобур ити эһиги реструктуризация диэн ыытаҕыт. Ол аата баан баҕар ыстаапкатын уларытыа, баҕар алтыйтан уһатан хайдах эрэ эһиэхэ утары баран кредит условиятын уларытыы ол реструктуризация дэнэр. Онтон кредитный каникул диэн баар буолар. Эһиги маны өйдүөхтээххит бу каникул бэйэ уотугар уоппуска курдук. Ол аата холобура эһиги бу төлөөбөтөх ыйдаргытыр холобура эһиги каникуллан бараҥҥыт 6 ый төлөөбөт буоллаххытына кредиккит түгэҕэ 6 ый уһаан биэрэрин эмиэ өйдүөхтээххит. Уонна то бастаан биллэн турар баан эһигиттэн кредитнэй бырыһыанын ыла сатыыр. Ол иһин кредитный бырыһыанын ылаһатаан, хим биир бастаан, бастакы ол кредитный каникул кэнниттэн ол эһиги бырыһыаҥҥытын төлүөххө. Холобура ити график платежей диэҥҥитигэр көрөөрүҥ эрэ, онно эмиэ дьэ бастаан бырыһыаҥҥыт, онтон бу кредит сүрүн чааһа, улаата нуучалыы эттэххэ тело кредита кып-кырача биир тыһыынча игин курду буолуо. Ол иһин ити бастаан бырыһыаҥҥытын төлүүргүтүн умнумаҥ. Биллэн турар, билигин бааннарбыт дьону наһаа төттөрү-таары отделениеларга таспат курдук онлайн барытын оҥороллор. Ол аата эһиги холобура үлэҕитин сүтэрдэххитинэ дуу, туох эбит доруобуйаҕа туруккутунан кыайан кредити төлөөбөт түгэҥҥитигэр дуу эһиги холобура Сбербааннарга итиннэ реструктуризация, кредитные каникулы диэҥҥэ личный кабинекка салаалар бааллар. Онно киирэҥҥит эмиэ эһиги ону баттааҥҥыт хайыбылыанньа суруйуоххутун сөп. Кредитный каникул алта ыйтан элбэҕи бэриллибэт, алта ыйтан элбэҕи бэрилиннэ даҕаны ол аата реструктуризация диэн буолар. Салгыы ипотекаҕа киирэр буоллаххына, ото ипотека эмиэ кредит, Ол гынан баран бу хамсаабат баайга-дуолга квартираҕа эһиги солуок биэрэн тураҕыт закладной быһыытынан. Ол иһин итиннэ эмиэ эһиги реструктуризациянан, кредитнай каникулунан туһаныаххытын сөп. Бу кэнники кэмҥэ биһиги дойдубут салалтата дьон сороҕор ыарахан балаһыанньаҕа түбэспитин өйдөөн холобура бу ипотечнай кредиттарбыт сороҕор бу долларга, евроҕа бэриллэр буолан тураллар. Ол гынан баран ото билигин ону Россия киин баана эһиги бу дьоҥҥу утары барыахтааххыт диэн бааннарга сүбэ, сүбэ ама биэрэн бу боппуруос эмиэ быһаарылла турар. Ол иһин эһиги холобур ити долларга, евроҕа кредиттаах буоллаххытына ити боппуруоһу эмиэ бэйэҕэ бааҥҥытыгар чуолкайдааҥҥыт бу солкуобайга кредиккытын көһөттөрүөххүтүн сөп. Сөп. Тихаҥҥа махтанабыт. Дьон сэргэттэн тускутугар туһаныҥ уонна юрист сүбэтэ бу курдук хас сэрдэхсин кэлэр. Сөп дьонун ити курдук эһиги хас биирдии хамсаныыгытыгар бэйэҕит болҕомтолоох буолуҥ, эппиэтинэстээх буолуҥ уонна бу Тихан сүбэтин сөптөөхтүк ылынаҥҥыт уонна өскөтүн туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына биһиги биһиэхэ тэҥҥэ эмиэ суруйа олоруоххутун сөп. Билигин биһиги Олус кылгас рекламаҕа тохтоон ааһыахпыт, онтон сотору кэминэн өссө Мэҥэ Хаҥалас Хара нэһилиэгин кытта эмиэ көрсүөхпүт. Онон биһигинниин тэҥҥэ бииргэ буолаарыҥ уонна Амма улууһун Сулҕачытыттан Сардаана Худогизова сибээс баар буолар түгэнигэр биһигинниин эмиэ бииргэ буолуоҕа. Этэҥҥэ билигин өссө кылгас кэмҥэ бараҥҥыт чэйгитин куттуҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Реклама. Кэрэ кэпсээннээх буолуҥ, үөрэ-көтө уһуктабыт, уонна тон олохтоох бириэмэ аҕыс чаас 30 мүнүүтэ буолла. Бу күҥҥэ эһиги ылсыбыт санааларгыт, үлэ, үөрэх таһаарылаах буоллун, күҥҥүт көдьүүстээх буоллун. Билигин тэттик сонуннар. Бу күннэргэ бэрт үгүс элбэх тэрээһиннэр ыытылыныллар, онтон уһук хоту Өлөөн улууһугар Байанай 2022 диэн эр хоһууттарга аналлаах күрэс күрэх үрдүк таһымнаахтык ааста. Биир ураты тыҥааһыннаах күрэхтэһинэн бастыҥ буранист, гонщик буолла. Көрөөччүлэр ыһыытаан-хаһыытаан бу курдук биир дойдулаахтарыгар тэҥҥэ ыарыйдылар. Күрэхтэһии биир тыынынан ааста. Оннуттан хас кыттааччы бэйэтин бу бураанынан дьолох ыһыылаах, хаһыылаах, тыҥааһыннаах киирсиини көрдөрдүлэр. Онтон билигин аны Арассыыйаҕа тиийэбит. Сандал сааспыт сылыйан Арассыыйаҕа абрикос уонна персик эрдэлээн тыллыбыта диэтибит. Онтон олоҥхоһут олоҥхо ыһыаҕа Үөһээ Бүлүү ытык сиригэр буолаары турар. Онуоха дьэ олоҥхоһут Юрий Борисов суос соҕотоҕун 12 нэһилиэги кэрийэ сылдьар. Ааттаах олоҥхоһуттар аартыктарынан ытык кырдьаҕастар ыллыктарынан диэн экспериментальнай бырайыагынан ыччат олоҥхоһут республикатааҕы общественнай түмсүү президенэ Юрий Борисов Үөһээ Бүлүү 12 нэһилиэгин кэрийэ сылдьар. Бу курдук кини олоҥхо олоҕурбут бу олуктарын истээччигэ иһитиннэрэр, быһаарар, тута маастар-кылаастары биэрэр. Күн бэҕэһээ кини Тамалакааҥҥа ыалдьыттаата уонна өбүгэ саҕаттан кэлбит үтүө үгэһи утумнаан олоҥхону ыҥырар нэһилиэк айанын төлөбүрүн бэйэтэ хааччыйар, хонон өрөөн ааһар сирин эмиэ уонна атах соболоҥун бэйэлэрэ оттон олоҥхону истэннэр кинилэр тута сыаналааннар бу олоҥхоһукка биэрэллэр. Үтүө үгэс салҕанар диэн хэп. Уонна бу нэдиэлэ бэнидиэннигэр Уус Алдаҥҥа Тэтим араадьыйа көһө сылдьар устуудьуйата баран сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри үлэлээн кэллэ. Ол туһунан эмиэ үллэстэбит. Уус Алдаҥҥа быйыл сайын ахсыс спортивнай оонньуулара буолаары турар. Бу маннатын бэлэмнэнии хаамыытын, нэһилиэнньэни кытта көрсүһүү уонна билсэр сыаллаах бу нэдиэлэ устата аһаҕас эпиир буолла. 2022 сылга диэри бу хайыҥҥа диэри тустуу улууска тустуу саалата Майаҕатта Бэрт Хара аатынан стадион уонна спорт комплекса тутуллара былааннанар. Үлэ күөстүү оргуйар. Онон мантан сайын биһиги Үөһээ Бүлүүгэ Олоҥхо ыһыаҕыгар, ону тэҥэ бу Уус Алдаҥҥа спортивнай оонньууларыгар сылдьыахпыт. Онон ити курдук бииртэн биир бастыҥ таһымнаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Билигин сарсыардааҥы сонуннар. Сонуннары көрөҕүт, үтүө сырдынан. Регионнарга инники көҥөһөжөр отут инженернэй оскуола тэриллиэҕэ. Михаил Мишустин вице-премьердэр кытта үрдүк бэлэмнээх техническэй специальностарынан хааччыллыыны дьүүллэстэ. Үөрэх министерствотын сүүмэрдиир куонкуруһун ааспыт үрдүк үөрэхтэр бу өйөбүлү ылыахтара. Научнай технологическай хайдыы судаарыстыбаннай программа иитинэн маннанан үс сыл устатыгар 36 миллиардтан тахса солкуобай үп көрүлүннэ. Бу федеральнай бырайыак аныгы үлэһиттэргэ сайдыылаах технологияны баһылыырга көмө буолуоҕа. России крайне важно в кратчайшие сроки достичь технологической независимости, которая базируется на крепкой и диверсифицированной промышленности. У нас в стране всегда была самая сильная инженерная школа. И сейчас особенно нужно, чтобы современные специалисты владели прогрессивными технологиями. В ходе отчета правительства в Государственной Думе подробно затрагивали тему интеграции науки, бизнеса и образования. Правительство запускает федеральный проект по созданию 30 передовых инженерных школ на вузовских площадках в различных регионах страны. Космонавтика күнүгэр сөп түбэһиннэрэн уонна Саха автономиятын 100 сылыгар анаан Наука дьоҕус академиятын үөрэтэр лабораторнай корпуһа арылынна. Эбийиэк бырабыыталыстыба уонна Роснефть корпорация икки ардыгар түһэриллибит сөбүлэһиитинэн тутулунна, үбүлээһини Үүнэр көлүөнэ фонда тоҥордо. Үс мэндиэмэннээх, 7 тыһыынчаттан тахса квадратный метр иэннээх дьиэ икки блоктан турар, үөрэнэр уонна олорор корпустар бааллар. Үөрэх дьиэтигэр аэрокосмическай инженерияны чинчийииттэн саҕалаан молекулярнай биологияны ырытыыга тиийэ лабораториялар үлэлииллэр. Маныаха Роскосмос космическай үлэҕэ судаарыстыбаннай корпорациятыттан республика оҕолоругар Союз МС-11 пилотируемай транспортнай хараабыл аппаратын үөрүүлээх быһыыга туттарбыттара биир бэлиэ умнуллубат түгэнинэн буолла. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күн бу биһиги оҕолорго аналлаах академиябытыгар бэртээхэй үчүгэй үөрэх кыһата тутуллан үлэҕэ киирбитинэн итии-истиҥник эҕэрдэлиибин кылын. Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Алексей Миронов аатын сүгэр Мастаах орто оскуолатыгар иитэр үөрэтэр үлэ икки сүрүн хайысханан барар. Манна Балаҕаччы кэнчээри ыччатын кыра сааһыттан Ийэ дойдуга бэриниилээх буоларга итиэннэ тулалыыр эйгэни харыстыырга уһуйаллар. Онуоха үөрэх кыһатыгар айылҕаны чинчийэн үөрэтэр, харыстабыллаах сыһыаҥҥа иитэр саҥа экологическай кабинет үлэтин саҕалаата итиэннэ Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Степанов аатын сүктэ. Онтон бу дьоһун тэрээһин кини төрөөбүтэ 100 сылыгар ананна. Бэлиэтээн эттэххэ, Николай Савич Аҕа дойду Улуу сэриитин кэннэ дойдутугар эргиллэн кэлэн, 32 сыл устата ойуур хаһаайыстыбатыгар бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Билигин кини үлэтин Мастаах орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ үйэтитэллэр. Ол курдук 2018 сылтан манна оскуолатааҕы лесничество ситиһиилээхтик үлэлиир. Лесничество куруһуогун тэрийэн, оҕолор бу хара кыраларыттан ойууру, маһы-оту харыстыы, көтөрү, сүүрэри харыстыы улааталларыгар кини оннук үлэни ыытар этэ. Онон бу кинилэр кини баҕатын толорон бу маннык лесничество экология кабинета арыллыбыта сүрдээх махталлаах дьыала. Биһи аҕабыт инньэ гынан кини аата куруук ааттана турар. Бу үлэлээбит сиригэр, олорбут сиригэр. Дьокуускай Үргэл галереятыгар арыллыбыт Сааскы сэһэргэһии диэн ааттаммыт быыстапкаҕа худуоһунньуктар Наталья Силина уонна Раиса Попова түөрдэнтэн тахса хартыыналара турда. Кинилэр айымньыларын Россия үтүөлээх уонна республика народнай худуоһунньуга Юрий Спиридонов салалтатынан араас көрүҥүнэн суруйбуттар. Быыстапканы муус устар 22 күнүгэр диэри үлэ кэмигэр сарсыарда 10 чаастан киэһэ 5-кэ диэри көрүөххэ сөп. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө чэбдик салгыннаах сааскы лааҥы сарсыарданан көрөөччүлэрбит, биһиги биир идэлээхтэрбит сандал сааһы көрсө үгүс элбэх нэһилиэктэргэ сылдьан көрсөн, дьону кытта кэпсэтэн бу курдук биһиэхэ үгүс элбэх сюжеттар тахса тураллар. Билигин биһиги Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр холбонобут, биһиги биир идэлээхпит Сардана Худагизова бу экраҥҥа баар. Үтүө сарсыарданан, Сардана. Үтүө сарсыарданан, Ньургуяна, үтүө сарсыарданан, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха телевидениетыгар Сандал саас бырайыак үлэтин салгыыр. Ол курдук биһиги бу куоластааһын тыҥааһыннаах киирсии түмүгүнэн Амма улууһун Сулҕаччы нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Бэһэ күнү быһа айаннааммыт, киэһэ кэлэн нэһилиэнньэни кытта көрсүһэн, атах тэпсэн олорон, ирэ-хоро кэпсэтэн, санаа атастаһыыта буолла. Онтон санатан этэр эбит буоллахха, бу иннинэ биһиги Өймөкөөн улууһун Төрүт нэһилиэгэр сылдьыбыппыт, ону тэҥэ Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгэр сылдьыбыппыт. Онтон бу бүгүн үһүс нэһилиэкпит. Бүгүн күнү быһа Сулҕаччы нэһилиэгин олоҕун-дьаһаҕын, дьонун-сэргэтин туһунан сырдатар сюжеттары, биэриилэри устуохпут. Уонна киэһэ Кириэс Халдьаайыга Томпо улууһугар айанныахпыт. Отон бүгүн мин аттыбар Сулҕаччы нэһилиэгин аҕа баһылыга Афанасий Ксенофонтов, ону тэҥэ өр сылларга Сулҕаччы нэһилиэгэр баһылыктаан олорбут Ким Иванов бааллар. Аха. Афанасий Егорович, баһаалыста, кылгастык бу нэһилиэгин туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдата түс. Уна мин билэрбинэн мантан элбэх биллиилээх киһи тахсыбыта дии. Онтон биһи нэһилиэкпит Амма улууһун биир кырдьаҕас баай историялаах нэһилиэгэ буолар. Нэһилиэнньэбит буоллаҕына уопсай ахсаана 744 киһилээхпит. Билигин икки дэриэбинэнэн олоробут. Основной дьарыкпыт буоллаҕына тыа хаһаайыстыбата буолар. Ынах сүөһүбүт ахсаана 900-тэн тахха 944 ынах сүөһүлээхпит. 700 чаһылгылаахпыт. Барыта 30 бааһынай хаһаайыстыбалаахпыт. Онтон үс хаһаайыстыба сылгынан дьарыктанар, уонна аҕалара ынах сүөһү иитиитинэн. Оттон икки дэриэбинэнэн буоллаҕына хайа баар нэһилиэккэ буоларын курдук социальнай объектарбыт диэн икки школалаахпыт, детсадтардаахпыт, клубтарбыт бааллар, врачебная амбулатория, фельдшерско-акушерский пункт, спортзал, итинник объектарбыт барыта бааллар, үлэлии итигинии олороллор. Нэһилиэнньэбит буоллаттан аныгы үйэ сиэринэн 80% диэх туохха центральное отопление холбонон олоробут. Тон активно тон дьон билигин туохха благоустройство холбонуу күүскэ барар чааһынай туохха секторга. Онто ти туох чааһынлан этэр буоллахха биһи нэһилиэкпит буоллаҕына 700 1776 сылтан это урукка киирбитинэн тэриллибит диэн буолар. Биһи нэһилиэкпитигэр, нэһилиэкпит түөлбэтигэр үрдээх элбэх биллэр дьон төрөөбүт үөскээн олорон ааспыт түөлбэлэр буолар. Ол курдук ити гражданской сэрии героя Иннокентий Паисевич Михайлов Харачас, Саха СССР народный артыыһа Киристэпер Махсымов, норуот ырыаһыта Екатерина Иванова, худуоһунньук Михаил Носов, сахалартан бастакы эстрадан күүтэ Дмитрий Неустроев, оҕо суруйааччыта Көстөкүүн Туйаарыскай, онуттан билин үлэлии хамныы олорор дьоммут Дмитрий Федосеевич Наумов, суруйааччы драматург, поэт песенник Семен Хапытыанап, Николай Рязанскай курдук худуоһунньуктаахпыт, чоҕунна ити курдук үгүс биллэр талааннаах дьоннордоох. Сөп, махтанабыт. Аһаатын. Ким Егорович, кыратык историятыттан эмиэ сырдата түһүөххэйин эрэ көрөөччүлэрбитигэр олох кылгастык. Оттон бу этэ телевизор 300 тахха Сулҕаччы нэһилиэгэ аата уларыйбакка Сулҕаччы нэһилиэгин быһыытынан биллэр. Кини буоллаҕына былыр атына дии бириэмэтигэр хаамай кылгас суол аартыктарыгар олорор. Уус Маайа, Амма, Чурапчы барытын манан ааһар. Ол иһин үйэтин тухары олох үөһүгэр олорбут нэһилиэк. Ол иһин холобура олохтон хаалсыбат. Саха сиригэр даҕаны, Союзка даҕаны бастакынан 1924 сыллаахха тэриллибит Тэҥнэбил диэн артыал бу кэнники капитализмҥа киириигэ эрэ уурайбыта, онуоха дылы үлэлээн олорбута. Бастакы коммунардар эмиэ бу холкаччыйа тэриллэннэр эмиэ үрдэ-үчүгдүк гражданскай сэриини барытын чиэстээхтик ааспыттара. Итинник. Махтанабыт. Аха, махтанабыт. Ити курдук бу нэһилиэк туһунан биһиги бүгүн сырдатыахпыт, видеолары, сюжеттары, биэриилэри устуохпут. Итиэннэ биһини кытта быраастар кэлэннэр нэһилиэнньэ доруобуйатын көрүөхтэрэ, тустаах сүбэлэри биэриэхтэрэ. Ньургуяна? Эп, Сардаанаҕа махтанабын. Наһаа үчүгэй курдук биһиги бу курдук Сахабыт сирин олох араас нэһилиэктэрин кытта тэҥҥэ бу курдук дивизиер олорон эрэммит көрө, билсэ олоробут. Оннонтон мантан ылата Сардааналаах оттон үгүс элбэх сюжеттары, биэриилэри устуохтара, оҥоруохтара. Ону тэҥ ити үрүҥ халааттаах аанньаллар бэйэлэрин бу өҥөлөрүн оҥоруохтара. Мантан киэһэ өссө кинилэр Томпоҕо айанныахтара. Онон дьэ Томпо олохтоохторо эмиэ долгуйа, кэтэһэ сылдьар буолуохтаахтар. Эһиги ВКонтакте ситимҥэ НВК Саха сирэйин тэҥҥэ булаҥҥыт барытын оннуттан көрө, истэ, билэ сылдьарыҥ диэн ыҥырабыт. Билигин биир WhatsApp илдьиккэ тохтоон ааһыахха күн бэҕэһээ космонавтика күнэ буолла диэбиппит. Онуоха дьэ оҕо уһуйаан саадыгар саамай билэ, көрө улаатар кэмнэригэр бу курдук космонавтика күнүн кинилэр бэҕэһээ бэлиэтээбиттэр хаартыскалаан көрдөрүөххэ. Бэҕэһээ оҕолорбут дьарыктара барыта космонавтикаҕа ананна дииллэр. Ол курдук оҕолор араас материаллары бу космос тематыгар анаан-минээн оҥордулар. Кэскил уһуйаан күн-чээн бөлөх оҕолорун хаартыскаларын ыыппыттар. Эһиги мэлдьиттэргитин өссө ыытаарыҥ, өссө даҕаны бириэмэ бар. Уонна оттон түмүктүүр түһүмэххэ өссө биир Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин үбүлүөйдээх бу тэрээһиннэрин туһунан билигин сотору кэминэн ырыалаах тойуктаах ыалдьыттар кэлиэхтэрэ билигин реклама. Өссө төгүл үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, ото бүгүҥҥү күн эһиэхэ ситиһиилээх, таһаарыылаах эрэ буоларгар баҕарабын. Онуттан олус кылгас кэминэн, сотору кэминэн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгин олохтоохторун кытары көрсүөхпүт. Оннуттан бу кинилэргэ бу Хара нэһилиэгэ тэриллибитэ 385 сылын бэлиэтииллэр. Маныаха Ийэ сылынан кинилэр аахсыйа кэнсиэр оҥороору тураллар эбит сөп. Онон дьэ биир дойдулаахтара тэҥҥэ көрөөрүн кэлэҥҥит бүгүҥҥү бу кэнсиэркэ эһиги хайаан даҕаны ыалдьыттаарыҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан бу кэнсиэртэн киирбит үп Ийэ искибиэрин тутуутугар барыаҕа диэн үтүө дьыалалаах, сыаллаах тэрийээри сылдьаллар эбит сөп. Ол туһунан биһиги сотору кэминэн кэпсэтиэхпит. Үтүө сарданнан төҥүлүттэн эҕэрдэ. Эһигини көрө-көрө чэй иһэ олоробут, өссө үрэ үлэ үөрэх күнэ саҕаламмытынан ситиһиилээх күнү баҕарабыт дииллэр. Билигин бу сандал саас аахсыйа чэрчитинэн билигин аҕай биһиги Сардааны кытары быһа сибээскэ холбоно сырыттыбыт. Кинилэр бүгүн Сулҕаччыга уонна Томпоҕо Кириэс Халдьаайыга өссө айаннаары сылдьаллар. Онтон ааспыт сырыыга Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгэр сырыттылар. Бу туһунан билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Сунтаар улууһун Бүлүүчээн нэһилиэгин олохтоохторо аҕам саастаах, кыаммат ыалга тыыл бэтэрээннэригэр сыллата ыытар аахсыйалара үгүс дьоҥҥо көмө буолар. Эдэриттэн эмэнигэр кыыс-уол диэн арахсыбакка биир киһи курдук сомоҕолоһон, мас хайытан саһааннаан, хаар түһэрэн ыраастаан, үтүөлэрэ манан эрэ бүппэт. Хаар таһыыта инньэби курдук. Муус таһабыт ани. Оннукка инник бара тураллар, бара тураллар. Хыл аайы аһымал акция болар. Оны ааспыт неделя боллана тэрилтелер ыыппыттара. Онтон бу бу неделя би ыччаттар бу аһымаллы сылдьабыт. Тоҕо тоҕолорор хаастаах дьоннорго тыыл бэтэрээннэригэр инди кут Эдебетер били тэрилтэлэргэ ыһылга үлэлээбит үлэһиттэригэр, бэтэрээн үлэһиттэригэр. Тэрилтэлэр бэйэлэр көмөлөһөллөр. Биир ыччаттар ол хото олорор иин дьоннорго көмөлөһөр. Ото бу хаас буоллаана хаар таһааһына эм буолар үксүн. Хаһаан бу хайыттан туруорабыт, онтон күһүн буоллаана муус тиэйэбит. Околор бу күһүн буоллаана били талах хомуйаммыт миниг оҥорон түҥэппиппит. Александр Данилов хараҕын эпэрээссийэлэтэн кэлбитигэр маһа саһаанынан турарын көрөн, сүргэтэ көтөҕүллэн, көмөлөспүт аахсыйаҕа кыттыбыт дьоҥҥо барҕа махталын тиэрдэр. Үлэһит дьоҥҥо саамай үрдүк сыанабыл, дьон махтала, үтүө тыла буолар. Биһиги бу быйыл балыыһаҕа баран харахпытынан отторон кэллибит иккиэн. Ол барбыппыт кэннэ бу маспыт хайдан туран хаалбыт аһымал акция чэрчитинэн. Инньэ гынан бу Бүлүүчээн кэлбиппит. Дьиэ маспыт хайдан туран хаалбыта боруоста үчүгэй. Биир ый харыстаныахтаахпыт харахпытын үс киилэттэн үөһэ көтөҕүмэҥ диэбиттэрэ эҥин чэ элбэх. Инньэ гынан улаханнык астынан турабыт. Барҕа махтал инньэ дьоммутугар-сэргэбитигэр. Эчэйбит зарядка курдук. Атын мастарын хантан ылалларый? Аха. Администрат атылаһан бээллэрэ. Бүлүүчээн нэһилиэгэр 70 тахса эдэр ыччат баар. Кинилэр маннык аһымал аахсыйаны сылга үстэ ыыталлар. Итиэннэ нэһилиэнньэҕэ ыччаттар кэнсиэр көрдөрөр үтүөгэстээхтэр. Маннык курдук сомоҕолоһон үтүө дьыаланы тарҕатан кэнчээри ыччакка, атын нэһилиэктэргэ үтүө холобур буолаллар. Джулс Иванов, Сардана Худогизова, Александр Ярков, Василий Ильин, Саҥа күн, Сунтаар улууһа. Күндү көрөөччүлэрбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хара нэһилиэгэ тэриллибитэ 385 сыл буолла. Бу туһунан билигин сиһили кэпсэтиэхпит. Кинилэр бу биир дойдулаахтарын кытары сэргэ олус диэн бэртээхэй аахсыйа кэнсиэр ыытаары тураллар эбит. Онуоха дьэ ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Хара нэһилиэгин баһылыга Дарья Ивановна Назарова, үтүө сырданан Айыллаан култуура тэрилтэтин директора Александр Сергеевич Кулешов, Аха, оннуттан биһиги бэкке билэр оттон киһибит, ырыһыт Виталий Чиров билигин дьэ айыллаан култуура тэрилтэтин исписэлииһинэн билиги чаҕын. Сөп, ыалдьыттарбар үтүө хасарданан уонна эҕэрдэ. Дьэ, тун улахан историческай дата, хуолталаах дата болар буоллаҕа дьэ. Оннуттан бу бэртээхэй аахсыйа кэнсиэри ыытан эрэрбиккит, аха, бастаан эйиэхэ тыл биэрэбин. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, нэһилиэгим олохтоохторо, биир дойдулаахтарым. Биһи нэһилиэкпит бу Саха государственнай архыыбыгар, национальнай архыыбыгар 1637 сыллаахха бу Хара аҕатын ууһун аҕа баһылыга Бэрт Хара ыраахтааҕы атамааныгар Иван Галкиҥҥа кэлэн дьааһах туттарбыт. Ити 1637 сыллаахтыкка ол онтон ыла бу эһиги аҕа Хара аҕатын ууһуттан Хара нэһилиэгэ тахсыбыт диэн историческай наука доктора, Саха сиринээҕи гуманитарнай институт үлэһитэ Андриан Афанасьевич Борисов биһиэхэ бу справка суруйан турар. Онон биһиги бу быйыл 2022 сылга 385 сылбытын туолабыт, төрүттэммиппит уонна туох баар тэрээһиммит барыта оннон анар. Нэһилиэкпитигэр 1672 киһи олорор билиҥҥи туругунан. Уонна биһи нэһилиэкпитигэр эдэр ыччат тоҕуоруһа мустан элбэх ыччат кэлэн олорор буолан, биһиги орто ааспыт төрдону кыайбат. Нэһилиэкпит бу муниципальнай тэриллиибит маннык геральдикалаах. Бу биһиги гербэбитин көрдөрөр сувенирбыт. Нэһилиэкпиттэн сүрдээх элбэх киһи тахсыбытын көрдөрөр бу ааллук мастаахпыт. Инникигэ сайдар кыахтаахпытын көрдөрөр күннээхпит. Биһи нэһилиэкпититтэн күүстээх, уохтаах дьоннор, спортсменнар таххалларын уонна үлэһит дьоммут баарын бэлиэтиир ат сылгылаахпыт. Уоннаттан биһиги Илин Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпит. Ону көрдөрөр бу хотойдоохпут. Аны бу биһиги геральдикабытын биһиги НВК Саха өйдөбүнньүк быһыытынан бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Сөп, махтал хайаан даҕаны тиэрдиэҕиҥ. Уонна то бу тыа хаһаайыстыбатынан, дьөһөгөйүнэн саамай баай баай дуол уонна киэн туттар туттуугут болар буоллаҕа дии. Ааха, инники күөҥҥэ тутар баайгыт Биһиги нэһилиэкпитин дьөһөгөй куттаах дьоммут диэммит бэйэбит сыаналанабыт уонна чөл олоҕу, спорду сэҥээрэр дьоннордоохпут. Аха, дьэ оннуттан билигин култуура эйгэтигэр киириэххэ саамай оттон дьону сэргэни холбуур, түмэр буоллаа дии. Аха, Александр Сергеевич бу култуура тэрилтэтин Айыллаан тэрилтэ директора буолаҕын дии. Эрэ. Оттон биһи Айыллаан култуура киинигэр уопсайа 11 үлэһиттээхпит. Бары эдэрдэр, бары тон үрдээх ситиһиилээхтик үлэлии сылдьаллар. Оннуттан нэһилиэкпит өттөн тиги уопсайа тыһынча 600 72 киһи олорор. Онтон нэһилиэкпит үрдээх көхтөөх, барытыр кыттан иһэллэр, коллективтобут эмиэ үрдээҕин ситиһилэрдээхтэр, бу буолар ытыллар тэрээһиннэргэ барытыр көхтөөхтүк кытталлар. Оннуттан бу бүгүн Сэргэлээх култуура киинигэр Үүнэр сайдар мин Харам диэн бу Хара нэһилиэгиттэн төрүттээх биир дойдулаахтарбыт, онон олохтоохторбут бэлэмнээбит акция кэнсиэрин кэнсиэрин бүгүн ыытаары сылдьабыт. Түгэнэн туһанаммын бүгүн кэлэн кэлэнгит сэргэхсийэн дуоһуйа сынньанын диэн ыҥырабыт. Сөп, онуттан. Онуттан акция саамай сүрүн уратыта бу концерттен киирбит үбүнэн бу иэс кибиэрин тутаары сылдьар эбит. Быйыл Ил Дархан ийэ сылынан биллэрэн турар. Ону биһиги нэһилиэкпитигиттэн элбэх герой ийэлэрдээхпит. Вот ол онтон үйэ сааска хаалларар өйдөтүү өйдөбүнньүк бэлиэтин ийэ скверин оҥоруохпутун баҕарабыт. Онтон дьон бары ийэттэн кэлбит дьон буоллахпыт дии. Оннук дьэ уонна отон култуура киинэдии биир саамай отон култуураҕа сирэйэ диэххэ буолла дии аата суола Виталий Жиров буолар буоллаан диэхтэрэ специалист быһыытынан үлэлиһи. Төтү хассарданан бастаан тааттан аат ааттаан ыҥырбыккытыгар эһиэхэ ис сүрэхпититтэн туох эһиги үрдүк уруйдуубут айхаллыыбыт. Туоннаттан мин бу хара хэптэ үтүө сиригэр уотугар олорбутум номнуо уон ордугуна аҕыс сыл буолла. Ол курдук клубка үлэлиибин, хамсыыбыт, сүүрүү, көтүү, кэлии барыы хэп олус элбэх. Ол курдук бу туох диэн. Бу билигин хэп эһиэхэ биһиги сабыс саҥа буруулуу сылдьар ырыаны эһиэхэ анааммыт туох утаруунуохтаахпыт диэн. Ол ону бырыаны мин эһиэхэ кардык кэпсэй. Сэмээр кэпсиим. Ол курдук ырыабыт аата айыллаан артыктара. Хара диэн хэп манна буллаҕына туох бэһиэбит барыллыыбыт. Ол курдук биир бииргэ үлүйүк була бары. Онно барыллыыбыт ол курдук бу ырыа ту хоһоонун айда тутта ме бука бары билэр киһибит нохтохон. Нохтохону бука бары бэккэ билэбит. Онтон тугун матыыбын буллаҕына бука бары ме истер сергиир сөбүлүүр киһибит Эркан. Олус үчүгэйдик урда тутта, онон бырыаны бу билигин биһи манна бар дьоҥҥо хайют бэлэх уунуохпут. Утуру уунуохтаахпыт, ол кэнниттэн дьэ туох радионан иинчэ барта барыахтаах. Сүрэхтэн иэҕэ дьэ. Туонуттан туох диэн этиэх баарыллар. Туосайнамла коллектив иһэ олус истиҥ. Онуттан бу киэһэ букабардын ырабыт, онуттан муус устар 15 күнүгэр Маяға ходулап кемие киһэ сэтэ чаастан кэнсиэрдээхпит. Дьэрэ ыалдьыттарбар махтанабын, билигин бу айыллаан киин үлэһиттерин толорууларыгар айыллаан аартыктара ырыаны истэбит, нохтохон хоһооно Эрхан матыыба. Өссө төгүл эҕэрдэ уонна мантан киэһэ дьэ көрсүөхпүт. Этем bir de soğuk. Ayacıga John Sihüana. Көрөөччүлэрбит манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Айыллан аартыктара бэртээхэй ырыанан дьэ уонна мантан киэһэ эһиги сэргэлээх уоттарыгар тоҕоруһа мустаарыҥ уонна тын этэҥҥэ буолуҥ. Хасын көссүөхпүт, этэҥҥэ сылдьыҥ.